nunnak, damnak a kan pek lawng si loin Khrihfabu nih khua khanmi a tlinter i nihin ni tiang lam a kan hruaitu sertu kan Pathian a hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Tuzan a zan thumnak zong Pathian nih a kan phanhter i tu caan zongah ngaihchiat mittlak nak a tuarmi minung tampi an um. Dam loin minung tampi an um. Sihmanhsehlaw Pathian nih damnak lawmhnak kan pek i culawng si loin a biathiang ngaih khawhnak caan kan hmuh tikah hin zeitluk in dah Pathian dawtnak kan cungah a ngan, zeitluk in dah a vel kan cungah a ngan ti hmuh tikah hin a sinah lawplawm kho hrimhrim si lo. Tuzan caan ah hika hmun Pathian thawngṭha theih ngaih ruah a rami vialte nan cungah Pathian nih thluachuah in pe hna seh law cun online zong in hi a kan zohtu vialte zong nih thazaang thar nan hmuh chinchin nakhnga nan umnak hmun tein thlacamnak in rak i tel cio law thazaang rak la cio hram u ti zong kan in sawm hna. Atu tuzan kan program caan hman ning cu hitin a si lai. Bible ca ka rel lai cu dih hnu ah kan dihlak tein thla kan cam lai, thlarau kan sawm lai, cu dih hnu ah praise and worship hruainak in caan kan von hman lai i cuticun keimah dir hau ti loin a donghnak lei tu ah ka van dir ṭhan te lai ti kha von chim ta ka duhmi a si. Cucaah kan dihlak tein Pathian ṭihzah upatnak he dir hna u si law cuticun Pathian bia relnak le thlacamṭinak caan kan von ngei hna lai. Cu kan program pi kan luh hlan ah Pathian ṭhatnak hi khuaruahhar taktak a si caah Salm caṭialtu nih Bawipa cu ṭha a zungzal in a zungzal in Bawipa cu ṭha timi kha kan chim ṭhan hna lai. Cu kan chim tikah Pathian a ṭhatnak ruat bu tein chim khawh kan i zuam hna lai. Pathian a ṭhatnak thei bu tein a ṭhat taktaknak hi aupi u sih tiah ka van in sawm hmasa bik hna. Keimah nih Bawipa cu a ṭha, mipi lei in a zungzal in, keimah nih a zungzal in Bawipa cu a ṭha, zeite paoh khan in vai ah kan rel ṭi hna lai ti kha Bible ca kan rel hlan ah cucu ka van in sawm ta duhmi hna a si. Kha kan dihlak kan rel dih lai tiah ka zumh. Bawipa cu ṭha. Kan aw din tuk. Bawipa cu ṭha. A zungzal in. A zungzal in. Bawipa cu ṭha. A zungzal in. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Pathian a ṭhat ning kan nunnak hrimhrim ah a lang tiah ka zumh. Tu hi Pathian bia ka van rel dingmi cu ka thinlung innka aho nih dah a ka kingh ti hi atu te ah i ruat cio hna usih ti kan sawm hna. Kan umnak hmun inn kan phanh hlan ah tuzan ah ICBC Khrihfabu chungah Pathian thawngṭha ngaih ding a um hi Pathian thawngṭha theih ding a um hi inn in von i thawh biakinn ah va kal tiah hika hmun ah aan kingtu hna hi a um tiah ka zumh. Nan thinlung innka a kingtu a um caah hika hmun nan phan tiah ka zumh. Cucu biathlam a ngan pathum a hme pakul chungah ka rak rel lai. Ngai hmanh innka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Zeitluk in dah a ṭhat! Nihin Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih innka a kan kingh caah hi hmun ah kan phan. Mi cheukhat cu hi hmun ah phanh a duh nain dam lo ruang ah phan kho lomi minung tampi an um. Cu lawng si loin innka a kan kingtu hi pahnih a um i pakhat cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si i pakhat cu kan Bawipa Jesuh Khrih si loin Satan pa zong nih innka a kingh khawh. Innka a van kinghmi cu ṭo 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 a van king i khah na innchungkhar ah zeidah a bau? Atu caan hi dawr ah va kal. Thawngṭha theih caan a si nain phundang bin rian a kan fial khawh. Sihmanhsehlaw hika hmun a phanmi vialte kan Bawipa Jesuh Khrih innka a kan king i kal u i thaw u thawngṭha ngaih caan a si tiah a theitu vialte hi hmun a kan phan. A kan kingtu kan Bawipa Jesuh Khrih hi innka on piak u sih tiah kan sawm hna. Kan thinlung lonh dih u sih. Kan nunnak lonh dih u sih. Amah nih hmunhma la seh law amah nih amah he zanriah ei ṭi u sih. Zanriah a bia a simi ti le rawl ei ṭi hna u sih. A salnu le a salpa hmangin Pathian bia hmunkhat ah kan Bawipa Jesuh Khrih he ei ṭi hna u sih law hmunkhat ah zanriah dawm ṭi dum ṭi hna u si tiah kan sawm duhmi hna a si. Atu cu kan dihlak tein thla kan cam lai, Thiang Thlarau kan sawm lai i a donghnak bik in thlacam kan i hrawm ṭhan te hna lai. Kan serem ning cio in pum amhnak le Thiang Thlarau sawm hna usih tiah ka van in sawm hna. A lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, hi ni ceu dawh na kan pekmi atu zanlei suimilam caan ah hin nangmah nih Bawipa minung nih khua a khan i Khrihfabu nih khua a khan i a takin bia a ngeitu le a tlintertu cu nangmah na si ti khan na bia fiang tein kan hmuh bantukin tu zan caan zongah Bawipa ICBC na Khrihfabu nih Bawipa Pathian nangmah bia theih duh ah Bawipa Pathian hi hmun ah kan phan. A zan thumnak tiang hmun ah kan phanter cang Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hika hmun i a phanmi vialte kan dihlak hi Bawipa Pathian a lakin kan phan hrimhrim lai lo tiah kan zumh. Nangmah nih Bawipa na kan hruai ruangah a si i nangmah nih kan thinlung innka na kan kik i Bawipa Pathian cuka cun va kal u, thawngṭha ngaih ding a um hi tiah na kan kawhnak aw a thei hi hmun a phanmi lawngte kan si caah Bawipa Pathian a hna hmun a phanmi vialte Bawipa Pathian kan caah hin Bawipa Pathian na salpa bia hmangin le na salnu bia hmangin Bawipa na bia cu hmunkhat te ah nangmah he Bawipa zaangriah kan dumpi khawh nak hnga ding caah kan thinlung Bawipa kan nunnak kan lonh Bawipa kan thinlung innka kan on dih Bawipa nangmah rong lut law Bawipa Pathian te thinlung innka ongmi lawngte kan si caah tuzan caan hika hmun a phanmi vialte kan dihlak nunnak chungah Bawipa nangmah cu rong lut sang ko sawh te thla kan cam. Bawipa Pathian hla thiang in kan thinlung innka na king kan i lawm kan in on. Na bia hmang in kan thinlung innka na ing na king Bawipa kan in on. Thlacamnak hmang in Bawipa Pathian kan thinlung innka na king nangmah ca innka kan in on. Rong lut law Bawipa Pathian nangmah cu hmunkhat te ah kan dihlak na bia a simi nunnak ti le rawl na bia a simi thlarau ti le rawl zanriah hmunkhat te ah dum ti dingin timhtuahnak kan ngei cang. Bawipa Pathian na salnu na salpa hmangin hi na bia nunnak ti le rawl a simi hi nangmah he hmunkhat te ah Bawipa cu nunnak rawl cu a dum ṭi khotu le a ei ṭi khotu kan si khawh nakhnga ding caah kan tuahser hnga ding program vialte na sunparnak caah nangmah nih hmang ko tiah a bik in na salnu na salpa nunnak hmang ṭhan in kan dihlak caah thlarau nunnak tirawl thinlung taksa thlarau ṭhawnnak damnak a kan ṭhangphoktu na bia nangmah nih thlua kan chuahpiak hram sawh tiah hi bia vialte thihnak na kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi tu cu praise and worship hruainak in kan caan kan pe lai. Kanmah le kan caan ning te dun dir khawh kan i zuam cang te hna lai. A zan thumnak tiang lam kan hruaitu kan biami Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak tein kan siram ning cio Bawipa kan thangṭhat ti ṭhan hna lai. Thlarau chungnak mei a hung kan cang. Hmun khat hnu hmun khat a kan thawng cang. Kan thluahmah i a kan cang sunparnak mei Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemtuarmi hna zong an hung ra ṭhan cang. Kan thluahmah i a kan cang sunparnak mei Thlarau mei a kan cang seh. Taksa sinak thiang dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei Thlarau mei a kan cang seh. Taksa sinak thiang dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei Thlarau ṭhatnak mei a hung kang cang. Hmun khat hnu hmun khat a kang thluahmah cang. A thluahmah i a kang cang sunparnak mei Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemtuarmi hna zong an hung rat ṭhan cang. A thluahmah i a kang cang sunparnak mei Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak thiang dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. sinak tiang ti seh, thangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak tiang ti seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak tiang ti seh, damnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Damnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Amah nun hrawmpi vancungmi kan si. Kan nu chinmi lamtluan ah hnangam teinak a um lo. Kei Chin nu Chin ni riak ti a um lo. Vanram tang vawlei thil ah thlarau ca ro thil um lo. Bawipa sin in chuakmi bia lawng hnangam hna. Thilti khawhnak kan chung i cawlcang tawnmi vawlei thil, vawlei mi hna nih an thei thiam lo ee. Kan ti khawhmi a um lo, amah ṭhawnnak lawng rih nih teinak puanrang kan zai lai hi vawlei ah. Paradise lei ah um ding hi lei mi kan si lo. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan ahcun. Vawlei zawtnak fahnak ti le chun le minmei bang zaam hmanhseh, an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum rian mi zeng pa ah dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zong ah kan damnak na lungdong. Hello. A zan thumnak tiang kan nunnak lam in hruaitu Pathian min thangṭhat in um seh. Tuizan hi ruah le sur phah i minung kan ra suak ṭha lo pei maw ti kan thinphang rero nain zoh mawi tawk te kan ra suak i ti thaizan khalah siseh kan kiangkap kan inn hnen kan unau kan nu le kan pa sawm hngilh hlah u. Thaizan tla cu thuthang ṭha sim dingmi hi innsang hrangah thupi ngaingai a si. Cu ruangah kan innsungsang kimin biakinn ah kan ra pan tum ding ti kha hmaisa in sawmnak ka nei duh. I ka sak dingmi hla hi Habakuk ṭingṭang timi si ding i zumtu nih ting kan nunnak ah kan minung sinak a cak tuk caan ah hi Bawipa i sunlawinak hi kan nun ah a lang thei lo ti hi keimah kan nunnak siseh kan innsang kan nunnak hin kan fiang em em i minung sinak a cak paoh ah Pathian i sunlawinak Pathian i ṭhatnak hi a lang thei lo. Ziangah ti le minung in ka tuah thei cumi cu keimah i ka tuahmi si ka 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 ti lawng kan hman caan ah hi Jesuh Khrih hmelmawi hi kan nunnak ah mi in an hmu thei lo i a sunlawinak kan nun i sin a lang thei lo. Kan lungawi caan lawngah Jesuh Khrih a ṭha, Pathian a ṭha titu si loin riahsiat kan ton caan khalah siseh, kan innsang ah kan bulpak nunnak ah harsatnak kan ton caan khalah Pathian i remruat a si ko, Pathian in ka hrangah a ṭha bik a thei titu kan si theinak dingah hi Habakuk nun in Habakuk ṭingṭang tum ka thiam ve zo timi thangṭhatnak hla thawn thazaang kan lak tlang ding ka lo sawm. Maw ka Bawi Jesuh misual bik na fa na ka dawtnak hi ka ruah ah ka cungah lawmnak biachim ding leiba tam tuk ka ngei Bawipa. Zei thil ka ton hmanh ah vui vai ngam ka si lo e ka Bawi Jesuh. Na dawtmi na fa ca thil ṭhalo khuakhang lo tu na si. Shadrach, Meshach, Abednego, Judah tlangval pathum pawl cu thihnak meiphu ṭihnung chungah na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na langhter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Zumtak salṭha keneh zul a har, a caan ah ṭahnak hor thuk le a caan ah thangchiatnak le mualphonak tlangpar kai caan a tam. Dawtu Jesuh i remruat a si, nun tam kan ngeih khawhnak dingah hor thuk le tlangsang zongah Bawipa na mui na kan hmuhter. Tisa mi cu thangṭhat le conglawmh le hlawknak an ton caan lawngah kan Pathian sinah lunglawm bia an chim, thangṭhat hla an sa e. Thlarau mi cu tuar le innak le sungzatlangnak ton caan zongah ka Bawipa i remruat a si tiin lawmhnak bia an chim e. Shadrach, Meshach, Abednego, Judah tlangval pathum pawl cu thihnak meipi ṭihnung chungah na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na lanter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. nun cu mitsur lennak hmun chungah kan phak tik lawngah khin rialtu hna hmangin chunglei thlum alnak a chuak i a lang tawn. Atu ahcun van lei lawmhnak le lei lawmhnak thleidan ka thiam cang. Habakuk ṭingṭang aw dawh tung zia a ka thiamter Bawipa. Shadrach, Meshach, Abednego, Judah tlangval pathum hna cu thihnak meiphu ṭihnung chungah na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na langhter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Shadrach, Meshach, Abednego, Judah tlangval pathum hna cu thihnak meiphu ṭihnung chungah na mui na hmuhter hna. Harnak meiphu le ṭihnung lakah na mui duhnung na langhter tawn. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Cucaah Bawipa harnak zong hi na mui hmuhnak an si. Pathian thluachuahnak pek sak seh. Amen. Si kan alawm Pathian a ṭha a zan thumnak tiang thluachuahnak he lam kan hruaitu kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kei cu hallelujah tu hi cu chim lo a si kho lo ka chim lengmang ko lai i ve amen nan nan pek sale nanmah pek lo zong le piah tana lo voikhat cu arhlipa hi khuaisin an tu an ti i zi arhlipa na khuan ah hin dangai ni mit nai chin nih Zeiruang me khuatuak sisal na khuang lengmang an ti ti si i kai bai hat tuk cang hin cu ti in ti. Le mah ca cu bai hat i amen an pek zong a ṭha ṭhiamṭhiam, a zei ti paoh zong a ṭha ṭhiamṭhiam i Pathian sinah kan i lawmhnak si ko. Hallelujah timi sullam cu Bawipa min thangṭhat siseh tinak a si i Bawipa kan thangṭhat si ko. Zaangfahnak te kan pawng a ṭhumi minung pahnih hrawng tein kut van i tlai ta tuah usih. Ah tuzan cu naa dawh bak si. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh tiah kum i tlai ta tuah usih law minung pahnih hrawng tein tuzan cu naa dawh bak Pathian nih thluachuahnak in pe seh tiah kum i tlai ta tuah usih. Se kan alawm kan alawm tuk kan zapi te lunglawmnak kut beng tuah hna usih. Se kan alawm. Pathian a ṭha tuzan khi ka kan kan naunu Rachel nih chimh man tuk ruah hna sur i Pumh hi zeidah kan lawh hnga aw ti kan ruat nain Pathian nih minung tampi an hruai hna. Ka chimh cang bantukin online in an chuah ah khin tha chia ngaimi lo i asinain nan biakinn a ngan tuk i vei cheukhat Khrihfabu member zakhat hrawng cu hika hi ṭhutdan pathum ah khan i tlum viar cang i nan nih a ngan tuk tikah ka tuak ah hin ka palh lo ahcun zakhat zahnih un cin cu nan si ko te ka ruat i asinain nan biak a ngan tuk tikah tlawm tuk mi khi a lo i sihmanhsehlaw Pathian hi cu a zeikhom si ah minung tlawm le tam kha si loin kan dihlak nun tu hi biapi deuh ko ti kha chimh ṭhan ka duh i online khi khetsa ngai i tulio cu a dam ko ai manh ko mi zong kha income um mi zong hi online deuh an duh lai i vei Pathian bia online vun ngaih pah ni cia sik vun khek pah coffee hna vun ding pah tlawmpal ah mi kong hna vun ceih pah khi phun te zalong te ngaih kha huam mi kan tam deuh i a ṭha ve ṭhiamṭhiam. Asinain Bible caah cun online rak i pummi tiah kan ti tuk lem lo i biakinn ka biakinn chung ni khat um cu lenglei ni thongkhatnak a ṭha deuh ti si i cucaah nan dam ko ahcun kei cu biakinn nan phanh hi a ṭha cem ko ti ka ruat. I ada kawl in cun a chong myo myo chong kan ti lai cu a zeidang tampi ruang in nan phanh khawh lo ah khan cu phundang a si i online kha a ṭha hrimhrim lo ka tinak si hrim lo. Nan dam ko tu ahcun biakinn phanh cu i zuam chin ko ti tu kha thazaang pek kan duhmi hna si. A thaizan khi Pathian damte kan chiah ahcun chungkhar kong i ruahṭi si ti ka duh ngai. America hi kan rak phan cio i patung nutung tiah kan i auh nain Mirang nih cu young parent tiah kan ti i patung no nutung no kan tam ngai. Le America kan um deuhdeuh tu hi kan hlat deuhdeuh. Nu le va zong khi inn ah bia kan ruah tuk sesai lo. Inn kan um zong ah khin mah le telephone co kan tongh i mah le duhmi co kan zoh i chungkhar ah khin nuamhnak hi lawmhnak hi a tlawm ngai cang ti ka ruat. Evangelist pa siapa pakhat nih kan nu hen kumpi kum khat chung kei kan nih cu kan i si bal lo tiah ti i ah kumpi kum khat i sik bal lo cu mak tak tiah kan ti cio. Le pakhat pa nih siapa nan nu he kum khat chung nan i si bal lo si kaw nan nu he hin te inn ah khin nan um ti a sau bal a caan sau maw tiah hal i aw ka vak peng le kum khat ah thla hnih hrawng kan um ti ko tiah ti. Le khualtlawn lengmang i thlakhat hnih hrawng um ti ahcun i sik awk zong ṭha ve hoi lo i cucaah cun Pathian rian kan ṭuan i kan vak lengmang i chungkhar tam tuk kan kal tak mi hna kan Pathian aa lawm hnga maw? Bible ca nih nangmah nangmah i philh law timi hna khi nupi philh hna khi chim duh tak hnga maw? Pasal le philh hna khi chim duh taktak hnga maw? Cu ti lo si ahcun online meeting kan nei i kan ram a buai caah a phunphun in pengtlang meeting maw asilole atu lio si i a dangdang kan fale Laitlang lei kong ca meeting maw meeting tampi kan nei chungkhar zohkhenh khawh lo tiang kan neihmi te kan Pathian aa lawm maw? Ka ruat ngaimi cu chungkhar a rawk ahcun Khrihfabu a rawk te ko lai. Chungkhar a dam paoh ahcun Khrihfabu dam. Amen. Amen. Khrihfabu dam ahcun kan miphun dam ko. Atu tiang ahcun Khrihfabu hi kan miphun a hruaitu cozah bantuk a kal caah hin Khrihfabu dam biapi tuk. Khrihfabu a dam lo ahcun Khrihfabu i huatnak i ṭhen lebang ahcun lampi i ton hmanh ah i chawnh har tuk. Member tlawm tuk chinchap i i ṭhen chinchap lebang ahcun dawr i ton hmanh ah khan aa hmuh lo pungsan te i pial kan si. Capo an rak saih tawnmi a khua cu ka chim lai lo cuka cu Laimi Khrihfabu an rak i ṭhen ngai tawn i a liam ciami kum kua hra lio ah khan an rak timi cu an rak i ṭhen tuk i an minung cu chim lo an motor hman hi lam nai tiah motor phak king a phak ti khawh si lo an ti. An um lo kar an motor hman rak i si ti si i ka le ka chim duhmi cu chungkhar dam lo ahcun Khrihfabu dam lai ka zum lo. Cucaah thaizing hi zaangfahnak te rak i pum u law rak i sawm cio tuah u law nuva te rak i pum ko tuah u law nan fale zong rak i pumpi ve ko tuah hna usih law i ruahṭi ko tuah hna usih. Kei zong cu ka tling hrimhrim lo. Chungkhar ah ka chambau tuk cawng ve ko ning ti ka duh i nang zong hi cawng ve ko law ti ka duh ngai. Nan senior pastor hi Dr. Hre Kio hi ka upat ngainak pakhat cu COVID a tlak hnu tu cun meeting ah hin a chuak kho tuk ti lo i meeting CBC USA pastor meeting te poah a rat tawn ah khin a hmai cem te a ṭhu i mino pawl kan zun chuak te tulu tu kan chuah zong ah khin a chuak theng lo. Holh zong khi tampi a holh lem lo. Le ka zoh tawn ah an kum khua upa cang nain sikan an neih ve ning hi ka ti. Cucaah cun hi tluk i a taktak cu anih cu Bible a lettu pakhat a si i Bible i zong ah rianṭuanmi si cu mu kanmah te pawl theihmi nak le tampi theih cu. Asinain training um zong a kai ve ṭhiamṭhiam, a cawng ve ṭhiamṭhiam. Pastor pawl retreat kan ti zong ah a dam ko ahcun a chuak ve. Kan nih tampi khi zeitin dik si ka ti training kan tuah zong ah cawn kan thei tuk lo. Vawleicung a rum cem a rak si balmi Bill Gates nih kan sifakmi hi ningzak ding si lo ti. Rum kan i timh lomi tu ningzak ding si e ti. Cucaah cun fa cawnpiak ka thiam lo ti hi ningzak ding si lo. Kan fale cawnpiak thiam ding in cawn kan duh lomi tu ningzak ding si. Cucaah cun Khrihfabu nih program a neih tikah a si khawh ahcun kei cu i tel ve ko ti ka duh cu. Le crusade atu bantuk silole revival kan rat tikah zan li nga kan chimmi a zapi na la kho theng lai lo. Asinain pakhat te na lak ahcun sullam nei ko dakaw. Pathian dawtnak kein siama ngundoi fam Sarah ngundoi fam te kan som khan peknak kong kan chim 2019 lio ah khan an timi cu nazi pakhat na rian ṭuan man tal cu thawhlawm na thlak hau an ti. Ka tuak i a ṭha ka ti i mah ni thawk khan Pathian sin thla ka cam Bawipa damnak ka pe. Zarhpi ni kai pumh paohpaoh ah khin dollar fang 20 tang cu ka thla ti lai lo tiah ka lungthin kai khiah. Pathian sinah bia kai kam ka ti lo hi ka lungthin kai khiah. Pathian dawtnak in tui kum thum chung kan lut cang i fang 20 tang hrimhrim ka thla ve lo. Cucu kai porhlaw ka ti lo. Pakhat te crusade silo revival kan kal tikah zeidah kai lawipi khawh ti biapi tuk. Kan nunnak ah zeidah kaa thleng ti biapi tuk. Cucaah kan nunnak tuzan zongah Pathian bia kan ngaih tikah a ṭha tuk ti lei khan donghter loin asilole ka uar phun a si lo ti lo khan si loin kan nunnak a tlawm cem pakhat tal cu i thleng ve ko ning ti ko hna usih. Thil ṭha tuah cu i nautat ding si lo. Amen. Amen. Cucaah na nunnak ah kaltak ding um ko ahcun kaltak i zuam ve ko. Cucu sawm kan duh hna. Cucaah zaangfahnak te chungkhar kong kha thaizan ah i ruahṭi kan i tim caah pumh ka van i sawmmi hna si i nan dihlak in rak kan pumhpi u law tiah i kam sawm kan duh hna. Online in kan pumhpitu nan dihlak cungah lunglawm bia kan chimh. Hika hmun in Pathian min zong in upatnak kan in pek hna i thaizan zongah hawikom tampi he rak kan pumhpi ṭhan u law tiah kan in sawm ṭhan hna. Tuzan Pathian bia kan i hrawm dingmi Exodus dal thum cang khatnak in tanglei ka rel lai. Moses cu a nupi pa Jethro tuu le meheh kha a cawngh hna i Jethro cu Midian tlangbawi a si. Saṭil run cu theset ram pinah khan a kalpi hna i Horeb tlang Pathian tlang timi kha a phan. Pathian vancungmi kha meizik bantukin burbuk laifang khan a sinah cun a hung lang. Moses nih cun a hei zoh i burbuk cu alh hluahmah ko, sihmanhsehlaw a kang ṭung lo. Cucaah cun ka hei naih deuh lai i ka hmuhmi thil khuaruahhar khi ka va zoh tuah lai. Zeicahdah burbuk khi a kangh dih kun hnga lo tiah a lung chungin a ti. Bawipa nih a rat kha a hmuh tikah burbuk laifang cun Pathian nih cun a hung auh i, Moses, Moses, tiah a ti i, zeidah tiah Moses nih cun a leh. Pathian nih cun rak nai deuh ti hlah, na kedan kha i phoih, na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Kei cu na pa i a Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kha ka si a ti. Moses nih khan Pathian zoh cu a ṭih caah a hmai kha aa khuh. Cun a bawmtu ah pakhat kan rel ṭhan lai i Korin cakuat pakhatnak dal hra cang 12 nak in tanglei ka rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal hra cang 12 nak in tanglei. Kei hi ruah lo pin pulpit cung hna khoika Bible dah ka rel timi hal ṭhan hna ka hmang i ṭha te rak i hmah ṭha u mu. Korin cakuat pakhatnak dal hra cang 12 in tanglei ka rel lai. Ka dir kho ko tiah aa ruatmi cu a tluk sual nak hnga lo i ralring seh. Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi a si ko. Pathian nih a biakam cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak nan in tikah in khawh tukforhnak nan in tikah sorry tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzan a tlangtar phun in chimh ka duhmi cu zumtu nun cu mei alh peng ko asina a kang taktak bal lo. Le hika hmun ah khin Dr. Van Bik a kan leh piakmi ahcun burbuk kha mei alh i a kang lo ti a leh. Asinain Dr. Rual Uk nih a lehmi tu ahcun burbuk kha mei nih a kang i asina a ciam lo a ti. Cucaah cun a kang i a ciam lo asilole alh i a kang lo khakha thil tlawmpal te lai holh a kal ning ahcun van i dang pah. Mirang Bible version zongah NIV ti bantuk, ESV ti bantuk, New King James ti bantuk na kan zoh tikah ESV le NIV tlawmpal te khi aa dang. Cucaah cun atu kei i batlang ka tarmi khi Dr. Van Bik lehmi Bible ca chungin ka tarmi si. Le burbuk kha mei nih a kangh asin mei a alh asinain a kang lo. Dr. Rual Uk a lehmi kan chim ahcun mei nih a kangh ko asinain a ciam lo. Khakha tuzan ah i ruahṭi dingin sawm kan duhmi hna si. Pathian sin thla ka cam lai. A ka daw cemtu Bawipa na hmai ka ka dir i na biathiang chimh kai tim. Dawtu ka pa na bia hi a thuk ngaingaimi a si i na sal kei nih hin ka pa a chim kho ding ka si lo. Ka cawnnak nih a tlinh lo i ka fimnak nih a tlinh lo i ka nunnak nih a tlinh lo. Ka hmurka lihbia a chim i ka kut ke nih thil ṭhalo a tongh i ka lungthin nih ka pa ṭhatlonak khua a khan. Cucaah ka pa a sualmi na salpa khi ka kal tak hlah law tuzan caan zong ka pa rak ka dirpi ṭhan law hin na Pathian hi ka pa kan dihlak ca sullam neimi na bia sahram ko seh. Nangmah lila i cawisang ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl. Ka pa ka nunnak hi nangmah nih hmanrua ṭha ka hmang ṭhan ko. Kan nunnak dihlak na kut kan chanh Jesuh Khrih na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Si kan chim cang bantukin tutan kan revival tlangtar cu thluachuahnak ram ah kalṭi hna usih. Le thluachuahnak ram ah cun ka chim cang pastor zumhnak lawng zongah rin awk a ṭha lo. Innchungkhar ah ka pa, kan pa nih a zumh ko, kan nu nih a zumh ko, ka pasal nih a zumh ko, ka pasal ai zuam ko, rin awk ṭha lo. Pumpak kan nunnak cio in mah le cang ai khorh in kan nunnak patak te kan i fiang longlong ah thluachuahnak ram ah kan zapi kan lut kho lai. Khrihfabu zongah pastor zeitluk ai zuam zongah amah pastor tu cu lut men ko lai. Khrihfa upa zong an lut men ko lai i asinain member kan i zuam ve lo i Pathian kan kawl ve lo ahcun thluachuahnak ram ah kan zapi kan lut kho lo tinak si. Cucaah kan dihlak kan luh khawhnak dingah a zan khatnak kan cawngmi cu midang zong na upat khawhnak dingah nangmah lawng Pathian an dawt lo, midang zong Pathian a dawt ve hna. Khakha zan khatnak kan i hrawmmi a si. Na pasal khi upat a tlak lo tiah na ruah caan ah khan Pathian nih a dawtmi te si dakaw tiah ruat ṭhan law na upat ko lai. Na nupi khi a hrut tuk tiah na ruah caan ah khin a si kun nia kei te ka fim khun maw tiah van i ruat ṭhan law na nunnak ah tangdornak chuak ṭhan ko lai. Cu bantuk cun ani zu ding pa sa ei pa Khrihfabu zong ai pum lo cheura cheukhat zong a pe lo thawhlawm zong a pe lo zei khu sa lo tiah na ruah caan ah khin a si kun ne ah Pathian a ka ser lio ah khin amah khi ai tluk te ka ser ko lo maw a dawtmi te si ko dakaw kan ti ahcun dawtnak lungthin a chuak ṭhan. Minung khi a rummi kan rum peng lo, a sifakmi kan sifak peng lo ka ti cang kha. Vawlei cungah khin aa thleng lengmang ko, aa thleng lengmang ko. Samuel pakhatnak dal hnih cang sawm thumnak ah tanglei va rel hmanh. Pathian nih a timi cu Aaron fale simi a tufa vialte kha ka hmaika ah nan lut nan chuak lai ti bia kan kamh hna. Asinain atu cu a si naisai ti lai lo. Zeicahtiah keimah a kupatmi cu ka cawi hna lai i zei a ka rel lomi cu an tla thluahmah lai ti. Zeitik hmanh ah Pathian bia aa thleng bal lomi cu Pathian a ṭihzahmi cu Pathian na cungah khin thluahmah ko hna lai. Amen. Amen. Asinain Pathian zei a rel lomi cu duh zong duh lo zong kan tla thluahmah ko lai cu Pathian bia a si. A liam ciami Laimi kan tuanbia khi kir ṭhan hmanh, kum som kum 60 zoh ṭhan hmanh. Kha banabia hlan lio ah Pathian a rak duhmi hna Mizoram men he cheukhat cu an piang sual le kan ti he tiah a taktak ti ah cu ani cu caw si na si ti ding si lo. Ahohmanh nih kan palh thlu bal lo i kan hman thlu fawn lo. Mi pakhat khi zeitik hmanh ah a palh thlu lai lo, hrut zong hrut thlu lai lo. Cun fim zong an fim thlu bal lo. A can ah kan rak ruahmi cu kanmah bantuk in kei kut ka thlir lo bane bia pakhat nu a thlir. A thlir ah cu keimah bantuk um lo caah a kal sual direct kan zoh tawn. A taktak ti ahcun hruh cu ṭha lo nain kan hrut ko lai ti ahcun zeidang nak in Pathian bia hruh ṭha deuh. Amen. Amen. Kanmah Senthang peng ah a khua cu ka chim lai lo. Senthang peng ah pakhat nu khi Thantlang ah saupi ummi a rak tlung i a hrin ṭhan i Pathian kha duh tu biakinn ah kal thla cam a mitthli tla lengmang. A khuami nih an timi cu Pathian thlarau a cung a tlung an ti lo, Thantlang peng thlarau cung a tlung an ti. Thantlang peng thlarau duk an ti cu tuak hman. A donghnak ah milai nungak te si ve ko a ningzak i Thantlang leng a pemmi pasal an nei. Pathian nih thluachuah a pek hna i Rengkun ah tu cu inn ṭhapi khua an sak i an khuami pawl Malaysia a rami vialte a tam deuh cu an inn an tlung cang. Khalio i a hrut an rak timi kha thluachuah dong dakaw. A liam ciami kan Lai bia tuan kan Laimi tuanbia zoh hmanh. Ani cu ai ua ngai i Pathian zeirel sasai lomi thi hmanh amah lawng thi duh lo i sal ai thihpi mi a nunnak aa thleng ti lo me Pathian le a kir ti lomi khi nihin na te le fa chak rok um ti lo tampi an um dakaw. Kha an zapi ka ti lo ei. Asinain Pathian lei ai mer i Pathian nunnak ai char i Pathian ka hram a kun ṭhanmi lungthin tak in Pathian a kawlmi kan Pathian a char ko hna dakaw. ICBC Pathian an dawt hna i member thong thum renglo thluachuah an pek hna. Hi nu kum hra ah Pathian a za ti ahcun member zor khawh si ko dakaw. Karh khawh ṭhan zong si ko dakaw. Cheukhat nih ICBC member si kha kan i lunghmuih ngai lai ṭha. Vun ruah chih u law ka duhmi cu na nunnak ka pumpak in Pathian lung na tong taktak maw? Na thlarau ram hei te zeitluk in na kal ve? Ni ni caan ka dawtmi unau hna, ahohmanh ka sual kan phaw hna lo, sual an phaw ngamtu ding zong ka si lo. Asinain kan nunnak a um tawn lengmang mi cu zumtu kan nunnak he kanmah kuta in Pathian kan kawl maw ti si lengmang. Zahan ah Daniel nunnak in kan ruah ṭi hna. Daniel a tuanbia amah Daniel pakhat lawng si lo a tuanbia dihlak kan ruah ṭi. Daniel chan i Darius siangpahrang pa kha ka pennak a rawk kho lai lo ti rak i ruah kho mu a rak i ruah zan bak dakaw a pennak rawk cu. Ni ni caan ah caan caan ah cun pastor ka si ka la kha ka ei asilole Khrihfabu ka ṭuan ka rawk lai lo o ka company a rawk lai lo ka susin a rawk lai lo ka arzuatnak a rawk lai lo tiah permanent kan i ruah sual ahcun sorry si. Pathian nih hin aw a za cang ti ahcun Nebuchadnezzar zeitik hmanh ah siangpahrang a ṭuanmi midang sawh ka um lai lo ti ai ruahmi khi dakaw kan Pathian nih a za cang a ti ciammam e siangpahrang ṭhutdan cung a thlak piak i lamkam ah dakaw va ṭhu i a ka tin saupi he saṭil bantuk ramhring ei ko kha. Kan hawipa pakhat lebang nih cun lo a kalmi nih hin an zoh pah lengmang siangpahrang salo ma kut tin sau ngai e tantu zong a nei lo an ti e ti. Milai upa pi siangpahrang sinah dakaw kum sarih bak ram ram ramlak ah khuasa ko cu. Nebuchadnezzar siangpahrang in ramcar ah ramlak ah saram bantuk a ṭhumtu kan Pathian a si. Cu bantuk tu a cawngmi David mi nih tucawng pa an hmuh lio ah Israel siangpahrang a hmutu kan Pathian dakaw si cu. Kan hmuh ning Pathian hmuh ning aa dang ngai aw. Cucaah kan nunnak cio ah khin ni ni caan ah motor ṭha na nei maw kan lawmhpi. Mirang holh na thiam maw kan lawmhpi. Fanu ṭha na nei maw pa ṭha na nei maw kan lawmhpi. Business ṭha ṭha na nei maw kan lawmhpi. Hi vialte tu kha permanent a si lai lo. Pathian ai tel lo ahcun caan sau a nguh kho lo men aw. Caan sau a nguh lo kho men ko dakaw ka dawtmi unau hna. Kha ruat hmanh homeless pakhat pa interview an tuahmi khan an zoh bal lai dah ka ti. Amah khi Michigan University in music lei master dihmi dikaw si cu. Kesho tum a thiam tuk ning a mak tuk. Interview an tuah i zei zei ruangah dah homeless na phan ne an ti. A va chimmi ka ruat hmanh ka nupi nih ka thi tak ka fale ka fale nih an ka zohkhenh duh ti lo ka lung a rawk tuk ka vak vai. A dong hi bu ah ka phan ko e ti. America ram i homeless kan timi hna khi nanmah kanmah bantukin siang kai lomi ah tunglung marut lai u ci cathiam an tam tuk dakaw. Ran sang sang pipi dakaw an si cu. Engineering hna an tam tuk, doctor hna an tam tuk khi. Zeirong dah homeless an phan an duh thimmi si ve lo. Minung kan nunnak hi Pathian a thlen khawh ko ti chim ka duh bia khi si. Cucaah tuzan ah zahan kan cawnmi Daniel tuanbia kha thar ka vun chuah ṭhan. Thluachuahnak ram kan zapi luh ding ahcun Nebuchadnezzar zong a nun a thlengtu Pathian si. Daniel cu chunglei a zumhnak kha lenglei a lang peng. A hawikom pawl nih sual an kawl thla a cam tiah thongthlaknak ding si zong ah e tutan cu ka sual an ka kawl cang i tiah innka khar hlei lo amah ning te chiah ko. Rian na ṭuannak zong ah thla va cam ko. Biakinn chung viar i fel tukmi i lawh ṭung i rianṭuannak pong le kam zoh i mi thla an cam lo cangka in ka cam ve lai lo ti khi cu Daniel he cu ai kalh tuk. Laimi le Jesuh kan i lawh lonak pakhat te kan chimh hna lai. Jesuh cu amah lawng thla a cam ahcun zan khuadei hna cam. Saupi in thla cam. Jesuh cu amah lawng thla cam ahcun sau taktak a cam. Zultu palei nih a thiam zan lamang kha zan khuadei bak a cam cu. Asinain minung thong nga rawl dang a timh lio mizapi he thla a cam ahcun tawi tein cam. Kan i Laimi cu mizapi he saupi kan cam i kanmah lawng in tawi te kan cam. Cucu a si awk si bak lo. Kan Khrihfabu zong ka chimh tawn. A caan ahcun hramthok thlacam kan ti i hramthok si ko mipi khi dakaw Genesis pathlam tiang cam cu. Kan le tuk hmanh law Genesis pathlam tiang a cam mi zapi thla cam tu ding ka cam awk um ti lo. Mah lawng inn thlacam vial ah minute pakhat hmanh kan cam lo. Asina zapi kan cam ahcun a donghnak a camtu si kha kan i cu ciammam i Jesuh nun zia he aa kalh ngai. A chia ka ti lo, a ṭha ka ti lo, Jesuh nun he aa lo lo ti lawng ka chim duhmi a si. Cucaah kan nunnak cio ah tuzan i ruah ding ka duh ngaimi Moses a tuanbia an si. Kha kan zapi ka theih bantukin ka rel cang, Korin ka relmi cu Paul nih a kan ti. Kan ir kho ko ti ai ruatmi an um ahcun a tluk sual nak hnga lo i ralring bak seh ti. A tluk sual nak hnga lo i ralring seh, a tang le pe rihmi tukforhnak nan cung a tlun tikah midang zong nih an tonmi a si ve ko dakaw ti. Kan Pathian nih hin nan tuar khawh lo dingmi harnak nan cung a tlunter lai lo. Harnak nan tonmi chungin chuah khawhnak lam Pathian an pek ṭhan hna lai ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Nihin ni tiang zangfahnak tein Pathian nih ka tuah khawh lomi rian a ka fial timi kut thlir tuah usih. Kan um maw kan lakah? Pathian nih tutiang na tuah khawh lomi rian pakhat an fial bal maw? An fial bal maw? A kan fial bal lo dakaw. Ngun Lian khi president i cuh law kha ti bal lai lo cu. Pathian nih a kan fialmi hi kan tuah khawhmi te dakaw si ko cu. Banabia thawhlawm pe law thawhlawm cu zeizat an ti lo le na pek khawh ko mi si ko cu. Cheura cheukhat pe law an ti cheura cheukhat cu rian na ṭuan lo ahcun um ve lo i na ṭuan ahcun pek khawhmi si ko cu. Cu bantuk in biakinn ah pumkhawm rak ka bawm mu a ti na dam ko ahcun motor na nei ko dakaw na ra kho ko cu. Kan rak phanh ka cio ah zei kan ti? Mi nih lak le thlah chom cu a buai tuk motor ka neih ahcun pumh ka fel deuh lai kan rak ti kho. Kan neih ciammam mi fel deuh nemmam cu biakinn he kan hlat deuh deuh. A donghnak le bang ahcun biakinn khoi ka um kan thei sasai ti lo. Cucaah kan nunnak ah a thar in Paul nih a chimmi harnak nan cung a tlung tikah nan in khawh lomi a si lai lo timi te khi i sehchih ding ka duh ngai. Zumtu nun khi alh peng ko nain a kang taktak bal lo. Exodus khi a ṭialtu Moses si. BC 1450 hrawng 1410 hrawng ah an ṭialmi si. A ṭialnak khi ramcar silole Sinai tlang cungah a ṭial ti ruah a si. Moses khi kum za le kum 20 a si a thi. Deuteronomy 34 pasarih ah kan hmuh. Moses a nu le pa cu Aram le Jochebed an si i cucu dal ruk cangkun ah kan hmuh. Jacob Moses tuanbia kan luh hlan ah Egypt an phannak te kha nan thluak ah vun luh ta ka duh ngai. Israel mi Egypt an luhnak ruang cu Jacob le a chungkhar nih an va pem ca khan si. Joseph kha um cang, mangṭam a tlung, cucaah cu an dihlak Joseph sin an va pem. Khakha an pemnak te kha sal an tang ve. Jacob le chungkhar nih piahtana an zam tak. Khat le ka chim ahcun mangṭam kha an zam tak. Joseph a nun chung cu an i nuam tuk. Asinain a donghnak ah cu sal an tang. Ka dawtmi zumtu unau hna, piahtana khi zamtak i tim hlah, na zamtak kho lai lo. Hika na zamtak zongah hika le ka um ṭhiamṭhiam ko lai. Cunak cha cun piahtana kha Pathian thawngin phisin i tim deuh. Khrihfabu pakhat a nai nuam lo, ai ka kai nuam lo, hlasak ning ka zoh le a tui lo, an pastor te zong ka tui lo, okay kha dang nai vai thial. Na um lai kum khat a phan lai, na lung a tling ṭhiamṭhiam lai lo, na kal ṭhiam ko lai. Piahtana na zam tak lengmang ah cu khoi ka hmanh dong lai lo. Voikhat cu pakhat nu kan hoi nu hi an ihnak ka leng i siapa Khrihfabu pum cu thazang ka la kho bak lo ti voi tam te chimh lengmang. A donghnak ka timi cu si ahcun na piangthar na kum zat dah si cang e ka ti kum hra ka ti. Ka dawt hrin na kum hra tling ve cang mi nih mi nih thazang pek na bawh peng hin cu nangmah nih pek zum cang ca ka ti. Tuak hmanh hrin ṭhannak kum 30 zong a tling cangmi, kum 15 zong a tling cangmi nih dakaw mi nih thazang kan pe seh ti kan bawh peng cu. Praise and worship an dir i worship an dir ba ka worship na zeitin thazang kan pek lai ti kan bawh peng cu. A taktak cun cung le tang khi kan cun hni cung kai hni kan si cu. Pathian bia tu ka chimmi nanmah le kam in banabia kan i Laimi cu um tuk lo ani Mirang cu bia an chim tikah eh kut hnam beng thazang na pe cu mu nanmah le na lunglawmh na vun langhter ve ka thazang tho ve ko cu nan ka pek ah kan pek ve na kan pek nan ka pek ve ko cu cu ti lo nanmah le pian deng teu non thinrun bantuk nan ka zoh peng ahcun e kha tu hi an mit ni kon fang selo ka an ka tim cang he ti hrawng khi si ve cu. Cu bantuk worship ka an dil a cangka worship nih zeitluk na thazang kan pek lai timi kha bawh colh ding salem lo. Bawipa nihin na biak theng ka ra cang te na nun te khi i ap ve te hmanh. Thla kha cam ve hmanh. Nangmah zong nai ap i thla na cam i worship zong vun i ap ve ko ahcun nun pahnih kan mei alh bia vun i tong ahcun thazang si ko. Kan Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Cu ti salo worship lawng nih rak ka kah te seh na ti ahcun kan a rocar tuk mi ti vawlei cu voikhat ruah sur hal ti luang kho lo cu poinak cu vawlei a kak na kak cangmi cu ruah voikhat surmi khi ti luang lai lo a tlom cu voi nga tal cu sur hau tuzan ni atu i revival kan neih ruangah na nun na ai hlau rih lo zong na lungdong rih hlah Khat lei kan ti si ahcun voikhat lang ruah sur voikhat lang ruah sur hna si kho men. Na nunnak kha a rak kak cangmi bantuk zong si kho men. Asinain na lungdong hlah, na lungdong hlah. A tam deuhdeuh ruah a sur lai, na lung a dongh lo cu a donghnak ah ti luang ve te ko lai. Amen. Amen. Cucaah cun hika nunnak ah vun kir ṭhan ta selaw hika Moses tuanbia Moses atu kan vun chimmi ah khan Egypt ram ah harnak rong an pem. Ka dawtmi unau hna pem hi a chan chan lai bik pem phun pem pem a huam phun cu kan si pah ka ti. Rian zong i ṭhial kan huam ngai khi mu. Mah te rian sok kan va thiam le thiam lo cu um ta rih seh. Rian ṭhial cu kan huam bak cu. Pem zong kan huam, rian ṭhial zong kan huam. Cun ai ṭhial lengmang mi zong kha kanmah kel kan si lengmang. A kan lem. Nupi mak a hmangmi zong khi mak lengmang huam si. A mak bal mi hna ka lo ti. Kan nu he kan i chawnh nih kan nu hi Kawlram ah ṭha tein tikhi ṭhut bu in nungak tlangval saupi ai kawm manh mi kan si lo i Malay ka phanh hnu khan phone ka chawnh i kha nupi ca kan duh ko hi zeitin thlan na ruah vun i ruat ta law ka ti. Zarh hnih can ka pek. Le kan nih chan ah khan cun atu bantuk Facebook zong cu um rih lo i mi inn in telephone in ka ching. Le phone cu a rak tlai i ka chawn le kha a si ahcun kan nu za sorry kan nu cu ka ti rih lo. Kan nu ti colh ding mi ka lo cang. Kha zarh hnih chung caan kan pek cang i zeitin thlan na ruah khua na vai ruat cang maw ka ti. Biahal ding hna na nei maw? Malay na phanh hnu nai kan duh ṭhan lo na ti a lo bak si lai hi. Ka hmuh cang tiah ka ruah tikah nin lo dih cang kan lo sual lai hi ka ti. Zeitin thlan na ruah bahal ding na nei maw ti ka ti i a ka halmi cu aw ve na bia kan leh hlan ah pakhat te hal kan duhmi um e ti aw rak ka hal ko ka ti. A ka timi cu nupi vuak na hmang maw ka ti. Khuaisin lakah a fawi cemmi si. Ka letmi cu aw nupi ka nei bal lo le ka thei bak lo ka ti. Nupi ka nei bal tak lo cu e a ka halmi ka leh awk um bak um bak ve lo cu mu. Le ka chim duhmi cu kan nunnak ah piahtana zam tak kan timh lengmang mi te ka char duhmi si. Voikhat cu hawikom pathum kha khual an tlawng. Chun cu an phu an put le an phorh i rawl ei an i tim. Pakhat pa nih a timi cu ka dua le ah kan chun cu einak hi ek rim a nammi ka lawhter e i ṭhial ko usih ti e ti an ṭhial. Pakhat pa nih ka dua le a nam ṭhimṭhim mi lo ko e ti. Voi thum na ṭhial le a nam ṭhiamṭhiam ko an ti. Hawipa pakhat nih timi ka dua voi thum bak kan ṭhial i a nam ṭhiamṭhiam na ti i atu ka ruahnak ah kan ke ta vun i zoh ko usih ti. An ke rak check cu pakhat pa ke ah ek rak um. Amah ke ek um ko mi cu voi zanga i ṭhial zong ah a nam ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun Khrihfabu i ṭhial lengmang zong a hau in ka ruat lo. Nangmah tu kha na ke a thiang maw i check law ṭha ko ti ka ruat deuh. Nangmah tu kha Pathian nai tong maw i check law ṭha deuh ti ka ruat. Cucu kan damnak deuh si lai ti ka ruat. Jakob nih ṭhialpi hna Egypt an phan. Joseph chan lio ahcun Joseph a dawtu siangpahrang nih kha a dawt tuk hna i Israel mi kha a lawr bak an lawr. Asinain minung cu a hmun ve lo caah Joseph a dawtu pa siangpahrang kha thi cang. A donghnak ahcun Pharaoh siangpahrang dang a chuak ṭhan. Pharaoh kan timi cu anmah Egypt mi nih siangpahrang min an bunhnak si i an min dang te khin um ve. Le a rak chuak ṭhan tikah Joseph zong a thei ti lo, Israel mi a hrem cang hna. Mah hremnak a tuar cuahmah lio ah Moses hi a chuakmi pa si. Moses hi a chuahka hrimhrim in harnak chung a chuakmi pa si. Moses a chuah hlan a nu nih a pawi lio, a nu pawpi he khua a sak lio pi ah khan dakaw Pharaoh siangpahrang nih order a chuahmi cu nurse pahnih kha auh hna i Israel mi khi an karh tuk cang. Cucaah cun nan va kal lai i nau a pawimi nau neih an i timh ah khin pa an si ahcun nan thah piak hna lai ti. Nu an si ahcun nan nunter lai e ti. Moses cu a nu paw chung a um lio hrimhrim ah harnak chan ah chuakmi pa si. Kan i siseh law ai mi vanchia si kan ti lai ei. Vanchiat hi a char bak kan i char i Kawl nih hin vanchiat timi hi kan kan sure an ti mu kan an ti. Kan timi cu van timi cu kan timi sullam capa lih holh si i a loh ti si rianṭuannak ti si. A taktak cu kan hi um lo. Ka vanchia timi khi mah le i lung lungtlinnak kan chim sawh le si um lo. Zumtu caah cun thil ṭha na ton tikah zumlotu nih van ṭha an ti ahcun nang cu Pathian a ṭha ti i ti deuh. Amen. Zumlotu nih ka van chia an ti ahcun ah Pathian nih zeidah ka duh piak ti tu khi i lak deuh. Ka zumtu nih kan chimh awk ding si. Van ṭha le van chia kan chimh peng ahcun Pathian credit a nei kho lo. Cucu a karlak ka van tenh ta bia. Moses cu a nu nih a pawi lio hrimhrim ah thawngpang a chia cang. Thah an timhmi pa si cang. Asinain Pathian nih rian a ṭuan i a mak ngaimi cu nurse pahnih kha zumlotu an si nain dakaw Pharaoh siangpahrang nawlnak in Pathian nawl an ngaih deuh cu kan Pathian thangṭhat si ko seh. Israel mi an fale kha dakaw pa an chuahter chuahmah hna cu. Ruat hmanh zumlotu a si ko mi cu dakaw Pathian nih a rem cang a ti ahcun a lamkaltu a ser. A mak tuk ka ti. Phungthluk bia dal 16 cang sarihnak lei khi va zoh hmanh. Na umtu ning kha Pathian duh ning a si ko ahcun na ral hman kha hawikom an serpiak lai ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Zumlotu bak na ko Pathian lamkaltu ser ko cu tuk hmanh. Elijah kha a rawl ṭam tuk le dakaw Pathian lak ah thlah piak cu. Siangpahrang pakhatnak chung kan hmuh khi mu. Langak kha Pathian nih a hmanmi si. A si kun nih langak kha vanram a kai lai maw kai hlah e? Pathian nih khin a hmanmi dihlak hi vanram an kai lem lo, hmanrua ṭha an si. Pathian nih langak a thlah piak. Zingka te langak nih va kal le dakaw sa le ti hna va pek ko cu. Rawl hna va pek ko cu eh sorry ti ai tel lo sa le rawl va pek cu mu. Zanlei zong pek ṭhan kha. UPC founder Dr. Raboi nih cun capo in a saih i langak ke rawl a pek lengmang mi ka ruah nak ah a langak cu khoika hmanh lak theng lai lo bazar ah firmi si ko lai e ti. A bazar i va fir khoika fir zong cu um ko selaw a pek khawh peng mi khuaruah ngai si aw. Kan ni selaw Elijah va kal law langak nih rawl an chanh chanh lai ti lio ah khan Ngun Lian va kal law nangmah ca langak zohkhentu ka chiah ti selaw Pathian a langak ngelcel cu a a si kho lai lo kan ti ko lai cu. Zumtu kan nun hi zumh har tuk zumh har tuk. Keimah zong ka chim sawh le si ka tlinh kho hrim lo. Zumtu kan nun hi i fian zong har tuk. Theih khawh ding zong a har tuk. Cucaah cun Paul nih Paul zong nih kan cawnpiak Rom chung khi va ral hmanh sermi thil man hi dakaw an hrum an ai peng rih ti cu. Amah Paul hrimhrim zong nih zeiti Rom dal ruknak ah sualnak ka thi cang a ti nain Rom dal sarihnak lei cu va zoh hmanh ka duhmi ka tuah kho lo duh lomi tu ka tuah deuh ti ṭhan. A donghnak lebang ahcun milung rethei ka va si dah ti khawh Paul nih. Cucaah zumtu unau hna vawlei kan nun chungah hin na duh zong duh lo zongah ka duh zong duh lo zong harnak kan tong peng ko lai. Bawi Jesuh nih khin harnak nan tong lai lo tiah promise a kan pe bal lo. Vawlei nih harnak an pek hna lai ti dengteo in a kan chimh. Cu belte vawlei cu ka tei cang. Zeiti? Vawlei cu ka tei cang ee tiah ti caah vawlei a teitu Pathian nih harnak chungin chuah khawhnak tuan pek ṭhan ko lai. Amen. Cucaah kan nunnak cio ah Moses zong a chuak a harnak a tong ve. A vun chuah tlawmpal bak ah zeidah a cang colh? Thla thum chung lawng kan thuh khawh cu. A chuah khawhnak dingah zumlotu Pathian nih zumlotu kha Pathian nih a hman hna. A voikhatnak revival asilole crusade ka tuah hi kan neih hi Thantlang ah si. 2001 hrawng a si rua ka ti. Bible siang hman ka dih rih lo. Kan ngakchia ngai rih. Pathian dawtnak tu hi upa tuk cu ka si lo nain Pathian rian ka ṭuannak ka service hi kum 20 le phan ve cang Pathian thawng in. Le Thantlang ah crusade kan lut i atu i Reverend Robert Thongzam he khin kan si. Chairman a ka tlaih piak i revival cu program cu kan nei. Mah lio ahcun CAC Khrihfabu a si i anmah member lawng hmanh nih 700 hrawng bak hin an tam ngai ve cu. Asinain zarh khat chung ai pummi khi minung 30 chung an kai lo. Biakinn le ngan em aa pummi le tlawm taktak. Cu chinchap ah kan nih pawl kan min zong thang ve lomi, hngalh zong hngalh bal lomi, Thantlang peng cu Pathian nih thluachuah a pek i Pathian biachimh an thiam tuk cu. Anmah nuhrin hrimhrim kha biachimh thiam ci an si cu. Le nuhrin hrimhrim i holh a nal cia ve hrat na na cu Pathian a vun thumh chi ahcun a mak ngai cu mu. Le kan nih Senthang peng lei khi biachimh a nal bak lomi kan si hoi i mah duh hmanh i ai chim thiam lomi kan tam ngai cu. Le khi bantuk Senthang peng le theih bal lomi pa, a kum zong a nomi Bible siang mah dih rih lomi, a min zong theih bal lomi, a lar bak ve lomi pa nih zarhkhat chung crusade kan tuah hna lai ti cu an nih chuak ko cu. Mah zong cu an mawh ve lo eh. Zarkhat chung kan i pum le minung 30 leng hrim ai pum min um lo. Ka le pakhat ka le pakhat ka le pakhat le hmai le vun i fong ngol ti zong ah khin an mitpi ti kan ka zoh le um ko. A zei ti kan chim zong an i fong hlei lo. Zarkhat a dih i ka hawipa Robert Thongzam nih kei cu Hakha lei ah rian ka nei cang i ka tlung lai ti. Okay, zei ti awk ṭha. Keimah zong kha taktak cun mi ai pum mi an tlawm tuk caah khan tlung ve cang seh ti cun ka duh pah ko lai dah ka ti. An ka ṭhawl ngam lo sawh salai te ka ruat. An chairman pa nih zarhpi zan na siapa thaizing ni khat ni cu na tlung cang lai maw ka ti. Ka tlung rih lai lo ka ti. Ka cal chah ve taktak. A voi khat nak revival si Pathian sunparnak a langh hlan chung paoh cu ka tlung lai lo. Cucaah ka tlung lai lo ka cam rih lai ka ti. Oh si maw? Oh si ka cam rih ko lai. Ka cam lai vun ti ah cu pumpi lawng cu ṭha ve ti lo i a thaizing ni khat in ka pumpi ṭhan hoi zarh hnihnak. A zarh hnihnak zong ah cu 30 ṭhiamṭhiam. A karh zong kan karh lo. Zan khat cu kan i pum le ti khin ka ṭhu i hmailei ah khin cu ah cun nu pakhat khi a ra i a tim bak khi a kha vun i ṭho ti bak khi ka hmai ka di le vun ka zoh ko ti. A mit bak ai ṭhep lo ti bak khin a ka zoh ko. Ziah mah nu tin a ka zoh ko hnga ka ti ka zoh ve ko ti. Ka zoh cuahmah lio ah cu a tha vun i chuah le ka hmai bak a phar vun ka bengh ko. Hika bak a ka bengh ciammam i a fah tuk ning i ka mit in arfi le thlapa zong chuak dih. Milai upa pi dir ve bengh ve bak hi ka duh ko. Cucu Pathian rian ṭuan ve mi ka ti daite ka um i a ka timi cu kha khi innka ah Satan a dir khi va ṭhawl law ka ti. Ka ai puan he ka thinrunh he ka ai tel pai. Satan va ṭhawl law ka ti. Ka hmu lo. Na hmuh le nangmah nih va ṭhawl ka huam lo ka ti. Cu ka hmuh ve lo mi ka ṭhawl ve lai. Keimah nih ma ka ṭhawl lai to va ṭhawl ko na hmuh hen cu kei ka hmu lo hen cu ka ti. A kal le innka cu Satan chuak Jesuh min kan ṭhawl ti si. Tlawmpal ah cu amah ka rak tli rak zam ciammam i amah tu kha a molhmi bantuk a cang. Ka palh lo ahcun amah tu khuachia ai hrawh lehlam ka ruah cang. A molh bantuk pi ka um ciammam i Reverend No Mang fapa Rolian Cung ka siang kai ṭi si i Rolian Cung nih kha mah cu chairman a ka tlaih piak cang i Rolian Cung cu kan hawikom ṭha te cu si kaw tu Kalaymyo ngakṭah sianginn a derh ve ngakṭah cawm ve hna ani hi Thantlang Farrawn cu si ve kaw biachimh hi cu kheng chung chia piak mi te kha lo i Zeitluk dah biachim a nal ve tiah cu Roland Cung nih chairman tlaih i Thantlang nungak pa nan van chia tuk a ti. Zeiruang dah kan van chiat an ti Roland Cung nupi pakhat lawng neih kai tim me ti. Cu tluk ca nal ve mi si i. Le Roland Cung nih a ka timi cu Sialian nangmah thlacam hau lo keimah bak nih ka ṭhawl lai ti. Oh ṭhawl kun ne ka ti pakhat nu cu au i nangmah Satan hna na van hrawlh ve a ṭhawl. Pakhat nu a chung le ummi cu salai cu Rolian Cung nangmah na si kan theih ko ti a zei poi nan bang hoi lo. Rolen Cung nih Sialian ra tuah ra tuah a ka ṭih lo hi a ka ṭih lo hi. Kan dihlak cun kan zoh ko ma ahcun an hnulei ṭhumi pawl kha dusa te hmai an van i fong thluahmah cang. Keimah hmai le vun thawn deuh kan ti hmanh a duh lomi pawl kha Satan an ṭih ca salai cu an van i fong thluahmah cang dusa tein. Hmai le an vun ṭhu cuahmah donghnak ah pakhat nu cu a lai kan dirter i kan kulh le thla kan campiak. Pathian nih thluachuah a pek i mi pakhat nih va nam hna sala lo a tlu i a ka khin cil buanpi kha chuak i a dam. Mah zan inn kan lawi le kan lungre thei. Cucu pumh zong an duh lo chinchap i CAC Khrihfabu ah khuachia lut an ti lai i khuangtum a hua he khuachia a hua he lam a hua he a hom he ai pum ting ha o ka ti ka lungre thei tuk cang. Thaizing cu pumh a zazan le pasarih hrawng biakinn cu kan kal i ai pum mi zon um ti lai lo ti ka ruat cu biakinn kan phanh cu ka lut cu ka khuaruah khi har tuk. Ṭhutdan vialte ka leng an rak chuah dih biakinn khalak bang rak ṭhu ko. Doctor Hmuh Thang si khan lei tiang ke mizaw zong an rak tla le rak ṭhu dih ko. Ziah ka mang maw si aw ai ka mang zong si fon lo. Ka khuaruahhar tuk minung khat lak an ṭhu ko. Cu ahcun sia ṭial uk te pawl kha atu bantuk an lar tuk lio khi si rih lo an thok ka hong te khi si rih. Sia ṭial uk te pawl vun kan pumpi siama cer hleng te pawl an rak i pum ve. Pathian dawtnak le sa thiamthiam tampi kan rak i pum. Pathian nih revival a tlunter ciammam mi khuaruahhar bang Pathian ai phuang. Ka ruatmi cu Satan zong hi a herh ahcun Pathian nih lamkaltu a hmang ko. Amen. Amen. Satan kha van ram a kai lai ka ti nak si lo hi oi. Satan zong kha piangthar ka ti bak lo hi mu. Pathian nih a herh ti ahcun Satan pa zong kha lamkaltu a hmang ko. Pathian nih thluachuah a ka pek i a zarh hnihnak ah khuaruahhar pe Thantlang ah revival a tlung. A voi hnihnak ka va kal ṭhan ahcun Pathian a ṭha tuk. Kan i pum le a donghnak cu gospel kan kal i ke tlangzar te pawl hna cun a dangdang hna kan kal i mino lawng te 50 ruk hna nih an ka zulh i kan tam tuk ning. Cheukhat nih cun an thinphang i nan fale thlauh hna u ngun lian an zulh lengmang cu kio lo bantuk ai chuah te lai an ti. Atu tiang cu kio lo bantuk kai chuah hraw rih lo ka thei ve lo. Le ka chim duhmi cu hika zun ah Moses a chuahnak ding a zum lo tu Pathian a hmang ko dakaw. Nurse ka zum tu an salam lo Pathian hmang ko. Moses a vun chuah bak ah thla thum lawng ka nu nih thuh khawh cu. A nu hi ka upat tuk. Hi tluk i ral lakah khan kan i selaw um seh ti kan i phiat kho men aw. Ai phiat lo. Thla thum cu a si kho zat a thuh ko. Asin a thuh kho ve ti lo. Moses a nu nih a si khawh zat tiang a thuhmi kha kan Pathian aa lawm diam cang. Amen. Amen. Na tuah khawh zat te na tuahmi ah khan a za diam cang ei. Na tuah khawh lomi Pathian an fial lo hi aw. Pathian nih Moses a nu kha kum khat ta cu thu ta ri kum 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 nga tal cu thla nga tal cu a ti lo. A thuh khawh zat tiang lawng a thuh i a si kho a sinak nih a tlinh ti lo caah khan bom chung te a khumh i ti fenter ko. Pathian nih na fa na daw lo ti sullam pakhat na phaw lo. Cu caan ka dawtmi unau hna, na tuah khawhmi te Khrihfabu um ko dakaw. Na tuah khawh zatmi te tuah ko hmanh kan Pathian aa lawm tuk. Amen. Hallelujah. Kei cu ka hrin ṭhan ka ah khin tang nga kai lo sila ka ngakchia ngai i ka tlu ṭhan sual lai ka phang ca dakaw biakinn ah daruan ka ṭuan cu. An ka fial bak lo nain lakha ei min um nain nanmah te ei ko law keimah te ka tuah ve ko lai ka ti i Lai lei cu nan theih ko i pulpit dah ni thum zan kan i pum cu mu ning a zan um cu ni ruk um cu zarhpi um cu mu pum zan popo ka va kal dar khing ka tum mi cabuai te ka phah i inn te ka phiak i thla ka cam mi keimah te ka nunnak kha ko ti ka toih te ka ruat cu Pathian thawng in ka dawtmi unau hna atu nu le pa cheukhat cu mah te ti i toih hrim na tim lo e phundang ruat lo in mu Bible zong nan rel lo cu Nan zapi kan ti bak hna lo maw zaangfahnak tein. Zapi huap si caah zapi huap ka chim tawn i phundang ruat hlah u law. Keimah nang a fel deuh nan tampi ko lai. Kei zong ka tling ka ta lo. Ka piangthar ka ka hrin ṭhan ka ngakchia te ka sari. Asina ka thlarau nun a ṭhan hau ti ka theih caah keimah tein biakinn a rian kai kham ko cu. Ka dawtmi unau hna, biakinn nih cabuai pakhat te na thenmi zong Pathian rian si ti lungthin na neih ahcun a nuam tuk dakaw. Hallelujah. Hallelujah. A sunglawi tuk. Nan ṭuanmi kip khi dakaw Pathian ca si ko ti lungput nei u ti cu. Pastor pa nih rian an fial tikah khan pastor pa nih a ka fial le ti ahcun tuah duhnak lungthin a nei tuk lai lo. A hei ka fial ve. Keimah nawl si ko na ti kho. Asinain Pathian nih pastor pa hmang in bia a ka ruah na ti ahcun nai lawm tuk ko lai. Kan lungthin i kan mindset i kan concept i cohlang zia te khi aa dang tuk. Cucaah kan nunnak a ṭha te van i ruah ṭhan tuah. Moses a nu nih a si kho zat te lawng a thuh ve ko. Kan Pathian ai ci na tuk a za diam ti. A donghnak kuang te a ser i ti fenter. Kan Lai Bible ah cun bawm tiah ti i Hebrew holh a kal ning ah cun bawm timi hi kuang tiah a leh i kuang timi khi nawlbia pahra an sanhnak mi kuang bantuk khi si. Kuang sawhsawh khi si lo a foinak in. Ngakchia a duh le va thi seh a duh le va nung seh tiah thinghnah cung vihter phun khi si lo. Moses a nu nih a fa kha ti chung a thlak ti ti a fenhter tikah a siang bak lo. A duh le va thi te seh ti khi si bak lo. Pathian bakam kuang an chiahnak mi nawlbia pahra chiahnak mi thingkuang bantukin ṭha taktak a tuahpiak ve. Cu nih a langhtermi cu a fapa kha an sining nih a tlinh ti lo ruangah ti a fentermi langhternak si. A dawt tuk peng tin a langhternak si. Ti a fenter. Cu ahcun a unu nih a thli te zulh peng khi mu. Moses a nunnak a him khawhnak dingah a nu lawng si lo. A chuahpi unu nih dakaw a thli te zulh peng ve rih khi. Dawtmi unau hna chungkhar kan i bawmh ṭi ahcun Pathian sunparnak a lang ko dakaw. Hallelujah. Hallelujah. Nan pastor lawng khi rin hna hlah u. Pastor khi kan i pha zo lo ngai ve cu. Atu le bang cu Kawlram le meeting hi a tam kho tuk cang i Zoom mi ṭhut huam ahcun zarhchia te um peng. Nubu thlacam ah kan i tel lo ah le pastor pawl kan campi bal lo ti si. Nubu mino kan kal ve lo ah le mino kan kal tak ti si hoi. Church school tal kan vai lang ve hoi lo ah le fale zei rel lomi ti kan ṭhan khawh lai ti si ṭhan. Ini len kai lo ah le an kan len kai lo ti si ṭhan hoi. America pastor ṭuan hi thil foi cu si lo ka ti. Pathian donnak 2009 khan ka lut cang i America pastor mu. Mino deuh nih kan ṭuan ah le cheukhat nu le pa nih a no tuk le zumh a tlak rih lo an ti. Tu khal si lo tu ei tu hna salai ti an phang cu. Kan fale ca sep ti lo ti lei khi lo cu. Vun upa deuh ah le zei an ti a tar tuk ciami cu zei hu kha si ti lai lo ti si hoi ei. India hrawng Philippine hrawng Kawlram hrawng Bible sing a dih mi ti le Amirang ho star lo tuk ti si hoi cu ei. America chuak mi ti le America chuak mi cun i uah tuk le lai le nun an thei lo ti si hoi. A zei ti me khi um hnga ka ti. Pastor pakhat pa khi fa an nei lo i fa nei lo kan ti cu a motor chungah car seat cu chiah cu ṭha ve lo cu ei. Car seat kha ai chiah lo. A member nih an timi cu pastor pi nih appointment kalpi lengmang mi si ko mi car seat zong ai put bal lo an ti. A ze cucu car seat cu put cu car seat cu man fak lem lo ti a cawk le ai put di motor te cu chiah ve. A vun i cawk a vun i chiah tlawmpal an timi cu fa neih ṭung lo car seat i chiah cu mi fa fir ai timh ne si ko lai ti ṭhan. A donghnak a lak le motor hnu te thu ṭhan. A caan caan ah cun aw cung kai ding bantuk tang um ding bantuk kan um cu a har ngai tak cu. Member inn ni thlacam kan vak lo ah cu a tha thu tuk ti si bak hi. Kan vun vah deuh puk le paisa kawl ti si ṭhan hoi hi. Si ko lo maw? A rum deuh mi kan pan ah le mirum pawl upat tuk hna le paisa tam tuk an ṭhenh ca si ti si. Mi sifak zei rel lo ti si. A si ahcun ti a harsa deuh mi kan vun leng kai le zei an ti mirum zei rel lo mi tham cu Khrihfabu cu a ṭhangcho lai lo cu cheu kha zong a karh lai lo ti si hoi. Thlacam lo i kan um cang lai ti le a tha thu tuk le cam lo ti si. Vun der deuh ahcun a der lai lo hen cu zei huha tuah lo le a la khan a daih ti lo a lungre thei tuk an ti. Vun thau deuh ah le rawl thla cam bal lo mi a thau ko lai hen cu an ti ṭhan. Um tari se ka tam tuk sual lai. Ka ka vial kom cang ko seh. Siamar Rachel nih kan ti kha. Pastor fanu si cu duhmi angki ma i hruk khawh salo kan ti kho. Hla sak lio ah khan. A hman ngai cu ei. Pastor nupi man i ṭamh deuh paoh ahcun ai pastor nupi zong a lo lo. A ṭamh ning bak hi a night club kal ding an lo an ti cu mu. Ṭamh lo bak an um ah ai ai thur hnawmh tuk ning khi bawli hmanh ai hruk hnga maw ti si hoi. Kha phun nang rot hlah u law kan soisel khom tuk ning mu. Okay? Never mind. Cucaah cun Moses a nunnak zoh ta ṭhan hna usih. A nu nih a si kho tawk a zohkhenh cang, tiva a thlah cang, a unu nih a bawmh cang. Kan i bawmh ti ahcun Pathian sunparnak a lang. A donghnak ahcun Faro fanu nih a char, kan zapi kan theih, siangpahrang inn ah luhpi. Moses cu a chuah hlan ah harnak a tong. A chuah hnu zongah harnak a tong ṭhiamṭhiam. Midang ngakchia ti chung a hlonhmi an um lo, amah lawng hlonh a tongmi pa a si. Kanmah khi si selaw kan life khi a struggle tuk, a har tuk. Faro siangpahrang inn ah um ko nain a nu nih kha a congh tikah Faro siangpahrang inn nih a congh inn i um ko mi si ko nain aa fiangmi cu Hebrew mi ka si ti kha aa fiang fawn. Mirum innpi um nain aa nuam maw aa nuam bak lo. Vawlei ah khin ka rum ah kan i nuam lai kan ti nain rum hi a ṭha ko nain nuamhnak tling cu si bak lo ei. Kan ni na hai tu khi innka kan hrenh lo cu kan thinphang lo cu damia ṭaih ding kan um lo. Damia ṭaih ding mi list hrim kan i tel lo foinak in mu. Asinain tua billionaire simi hna khi anmah security a congtu hmanh kan zum ṭhan ti hna lo khi. An lungre theih ve lai ning khi va tuak hmanh. Cucaah cun rum a ṭha, thazaang kan pek hna rum u, tangka tampi nei u, Khrihfabu zong van kan daw u, biakinn zong van kan lawmhpi u, kan in lawmhpi hna. Cu chungah lawmhnak a tling lo ti belte cu chimh kan duh fawn hna. Saul siangpahrang kha David kha a rem lo tha a timh ca David na zam tak. Prophet Samuel kha zei a rel lo caah Samuel nih thi tak ve. Samuel a thi cang, Pathian sinin biathli theitu um ti lo. David nih a zam tak cang, Pathian minung um ti lo. Cu tikah Saul a nun ah zeidah cang, siangpahrang inn piak a ning ti cang ko cu. A ning ti tuk le dakaw a siangpahrang thuampi aa phoih i mipi thuam sawsawh va kal i dakaw Kawl nih nat ka raw an timi mithi chawnh a thiammi nu sin dakaw va kal su. A va kal le Samuel a thi ciami vun ka au piak ṭhan ti kha mu. Pakhat nu nih kha thei rih lo, a donghnak a zoh i, zia Saul siangpahrang na si ko mi zan ka hleng nge ti. Saul nih ka thinphang hlah. Zeicah mah lio ah cun nat ka raw mithi kir khuachi a biami pawl Saul chan an rak thah ve hna cu mu. Mah caah khan Saul simi a theih tikah a lau tuk. Saul nih na thinphang hlah poi lo. Samuel tu vun ka au piak ko ti. Bible rel law vawlei kua chungin Samuel rak chuak ti kho. A taktak cun vawlei kua chungin Pathian thlarau a ra bal lo. Vawlei kua rak chuakmi Satan dakaw si cu. Samuel pungsan tin kai umter cu. Cucaah cu Satan rianṭuannak zong ah hi ka dawtmi unau hna a tam tuk. Kha Laitlang lei ah zumtu kan i ti nain hnam a tam tuk ve ning khi ai tuk hmanh. Hnam nih a tuah ti nan theih lengmang lai khi mu. Atu America hi dangai hnam tuah zong ka thei ti lo ee. Khoikam he va tlau viar hnga ka ti. Thantlang kum lio zong ka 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 har tuk. Thantlang cu thlarau le nu le pa kan i timi hna si. Asa Thantlang kum chungah khin hnam nih a tuah ti an chim a tam tuk. Keimah hrim zong Pathian dawtnak in thla kan cam hna i an kaan sam a chuakmi hna zong an um, a dammi hna zong ka hmuh ko hna. A taktak ahcun hnam hi a um lo ka ti lo, a cu belte Satan rianṭuannak phunkhat tu a si. Khrihfabu ah mino e nubu e ti department nan ṭhen bantuk khin Satan nih department a ṭhen ve i hnam department pawl khin si. Hnam department khin si ko cu foinak in mu an dihlak in Satan an si ko. Cucaah cun hnam a um na ti zong ah nangmah nawl, a um lo Satan department na ti zong nangmah nawl, kei ka buai lo. Kai fiangmi tu cu Samuel zong a thi cang ko nain khuachia nih Samuel pungsan rak i tuah ve. Minung hna a thih hnu pi a thla kan hmuh kan timi hna khi a taktak cun Satan nih amah thla bantuk ai tuah lai si ko cu. Minung cu kan thih hnu ah cu hell tla men tla ko cu van kai min kai cang cu mu cu Pathian bia si ko cu ei. Cucaah cu a thih hnu a thla kan hmuh bang ya kan timi zong khi zumtu kan caah cun a taktak Satan rianṭuannak si ko. Le Samuel kha auter i a vun chuak vawlei in ana Samuel taktak cu si lo. Ka chim duh cemmi cu Saul kha a siangpahrang innpi um zongah ai nuam lo, ai nuam lo. Ka dawtmi unau hna, siangpahrang innpi um zongah khin Pathian biathli theih ve lo cang ahcun aa nuam kho ti lo. Cucaah nuamhnak taktak kan timi khi inn ṭha lo ṭha si loin zumtu caah cun Pathian he i pehtlaihtu hi si. Amen. Amen. Na nunnak dihlak thlacam tu la Pathian nih bia an ruah bak ko ahcun ai nuam tuk lai. Kei hi ka lungre a thei tuk ahcun atu cu inn te zong cu kan va nei ve cang thlacamnak room te ka nei i tuan ah cu inn kan nei lo i apartment kan um i ka lungre a theih bak ahcun closest angki bahnak chung ka lut i ka bok i thla ka cam i ka ṭap i Pathian khi baruah an bia ka ruah kawl in zin ka phunh Pathian hi zin kan phunh ngam ding si ko ka ti Biakinn cawk kan i timi ban pakhat ah tangka kan cawi i an kan phruk dengmang cang hnu ah reject an kan tuah ṭhan. Kai puan tuk in inn ka lut di close ah Pathian nangmah thangṭhatnak ding biakinn si mah tluk in thla thum thla li rau cang. Atu ah reject an kan tuah ṭhan zei thlan na duhnak si ka ti. Zei na duhnak si ka ti Pathian bia ka ruah i cucu ka duhnak ti ka let ve lem lo. Ka chim duhmi cu Pathian hi cakei bantuk ṭih ding si lo, hawikom bantukin upat dawt ding si ko. Upat cu a ṭha, ṭihzah cu a ṭha, a ṭih rumro ṭih hlah. Na lungthin ummi kha zin phun ko, zin phun ko. Na lungthin ummi na chim dih ahcun kan Pathian nih na thilrit ka an chong hrimhrim lai. Amen. Hallelujah. Cucaah cun kei cu rawl ul zong thla zong cam pah ula kan duh piak ngai hna cu. Nanmah pumpak ten Pathian i kawl law kan duh piak ngai hna cu. Biakinn chung kan zapi kan camṭimi khi i rin hlah u. Khrihfabu ahcun khiti zapi va tuah khi cu pastor zong kan tuah kho lo. Ahohmanh kan tlinh lo. Tuah awk zong a ṭha lo. Zapi kan kalṭi caah mu. Nangmah te tu na kawl hau. Cucaah cun Moses kha Pharaoh inn a umnak aa nuam lo, aa nuam hlei lo. Voikhat cu a va kal i kan theih bantuk in Israel le Egypt, Egypt pa nih Israel pa kha thah. Cu le cangka Moses nih ai lak i Egypt pa kha thah ve. Israel mi a miphun kha dawt cu foinak in maw? Tlawmpal ahcun Israel mi ve kha an i vua cang. Moses nih a va kal hnawh timi cu nanmah ve si i vua hlah u ti. An timi cu e ziah aho nih dah kan kal lakah hruaitu ah kan in khin. Egypt pa na thah bantuk maw thah na kan timh cang an ti. Moses a caah a har tukmi cu Israel mi nih an rem fawn lo. Egypt mi zong nih an rem ti lo, umnak a nei ti lo. Tuan ahcun Egypt mi pa a thah lio ahcun Israel mi nih a kan dawt tuk an ti nain anmah le mah an i vuak i a va cawnpiak hna han cu an rem ve ti lo. Egypt mi na thahmi tu kha Pharaoh kan in chimpiak lai an ti cang. Moses um ngam ti lo. Khakha Paul nih Korin chungah an kan rial cikcek. A caan ahcun an kan rial cikcek, hawikom pakhat nei lo tiangin an kan tuah lengmang. Asinain a tlawm cu hawikom pakhat kan nei peng. Cucu Jesuh Khrih si peng e ti. Amen. Amen. Na nunnak hin rial dip nun timi um da ko. Cunglei long rial si lo, tanglei zong rial. A cung le tang rial chih ahcun a fawi lo. Moses kha Israel mi nih an rem lo zongah Egypt mi nih hei daw hna sal aa ning deuh aw. Egypt mi nih an rem lo zongah anmah Israel phun tal daw hna sal aa ning deuh cu. Atu cu Israel mi sin zong ai tlum lo, Egypt mi zong ai tlum lo, kap hnih an rial cimam i um ngam ti lo. Na nunnak ah khin kap hnih rial na ton can tam tuk lai ti ka ruat. A tam tuk lai ti ka ruat. A can ahcun mitthli kha tla i a zim he Pathian a kan duh piak tiah. Lungre a thei tuk can tam tuk. A caan ahcun Pathian zeihmanh bia na ka ruah duh lungre theih can tam tuk. Khrihfabu kong ah, a dangdang kong ah, Khrihfabu rian kan ṭuan tikah pastor pawl khi an ṭhu sawh ko le zei hu kha an tuah lo tiah a thlonpi cun kan ruah ko lai. Asina kan lungre cu thei ve dakaw. Company rian na ṭuan i na rak tlung i zan ah kan company khi a miak maw miak lo khua na tuak bal lo cu. Na ṭuan le a dih cang cu a sung zong na zei poi lo cu si lo maw? Kan nih cu inn kan loi hnu dakaw kan member i an va dam hnga maw ti hna kan ruat ṭhan rih cu ei. Khakha member le pastor kan i dannak cu si cu. Michigan kan um lio ah Khrihfabu atu cu pahnih an i ṭhen cang i kan i ṭhen hlan ah khan voikhat cu pastor lahkhah kong an ceih. Mah lio ahcun Pathian donnak in sushi dawr zong dawr linga pi kan neih caah khan Pathian nih thluachuah a ka pek i ka lahkhah zong kha sushi dawr lei in tangka tampi a lut ve i lahkhah kha ka buai lem lo. Le an ceih i nan huam chung ceih ko la nanmah ṭhan timi paoh ka ti. Pakhat pa nih a dir i thong hnih le zahnih hrawng kan pek lai e ti. Khrihfa upa ṭuan ve mi si pakhat pa dir i timi cu ka duh thong hnih zahnih cu na chim. Cawthahnak kan ti JBS ti kan auh i cawthahnak JBS a thi deng rian kan ṭuan i cu hman dawkaw thong hnih kan hmu lo cu ti. Chim duhnak cu thi deng rian kan ṭuan ma thong hnih kan hmu lo i pastor cu thong hnih a ṭan lo ti khi chim duhnak hi si. Mino te si le Steven Cung Bik kan ti Mirang sin a ummi siang kaimi si ve. Mah pa cu dir tu Dallas ai ṭhial cang. Cu pa nih timi cu a ka dua le ka u le mino te ka sinah ka chimh ve ko lai phun dang ruat hlah u ti. Atu na kan upa pa na chimhmi cu kan hna tla bak lo ti. Sathanak le kan pastor pa khe na tahchunh i sathanak rian kan ṭuan le kan kut zong a fak vial a thong hnih man kan hmu lo na ti i hi cu na tahchunh awk sin ka ruat lo ti. Sathanak ah khin kan pastor pa tu rian rak sok selaw orientation ni thum an tuah lai an lak colh lai ti. A va ṭuan khawh le khawh lo cu phun dang ti. Le fel te a ṭuan khawh ahcun supervisor hmanh a kai rih lai i holh thiam me ti. Asinain nang cu kan Khrihfabu ah khin pastor i rak sioh law hi nu kum 70 zong kan in la lai lo ti. Cu hmanh a dang ai aw. Rian na orientation ni thum kan kai cu mu. Pastor caah cun a tlawm cem ah BTH bachelor hmanh in kum li kan kai cu. Hiti ka ti tikah pastor ve kan si le ai chim kan tukmi kan lo sual maw? Ka chim kan mi si lo. Pathian nih ka dawt i kei cu evangelist zong vak mi ka si, pastor zong ṭuan mi ka si. Pathian donnak i nun kap hnih a tep mi ka si. Ka tling ka ti lo mu. Cucaah kan nunnak cio ah hika mun zoh ta usalaw Moses a nun ah khan a cung a tang he an rial tikah a har tuk. A donghnak um ngam ti lo Midian ram ah va tli. Cuka ahcun Moses a tlik tiang ah kum 40 si. Midian ram i tuu a van congh bak ah khan kum 40 chung bak tuu congh. Lamkaltu dal sarih 23 khi va rel hmanh. Moses cu Egypt fimnak vialte a cawng dih ti aw. Biachimnak lei zong a tlinh ti aw. Kawl Bible labang ahcun Mosi di e kutu pingi a lung sung ko te nyu pi ma hnok tati let tati ne pi sung e ti. Biachimnak lei zong a tlinh, kut ke tuahsernak zong a tlinh a ti caw. Cu tluk i anmah chan ahcun Egypt mi cu atu America bantukin vawlei cungah a ngan cem tuk an rak si cu. Chan a ṭhing tuk kan ti na anmah chan ah hanging garden an timi garden hri in thlaimi hna an rak tuah khawh cang cu tuk hmanh. Cu tluk i a rummi sine degree a la cangmi pa kha a degree a cawnmi he Pathian nih direct rianṭuan a senh lo. Tu cawknak ramcar ah kum 40 training a pek. Mah tluk i degree ṭha ṭha la ve mi kum 40 tu cawk a zaangfak bak hi si ka ti. Kum khat te lawng si lo e, kum nga te lawng si lo e, kum 40 bak tu a cawng. Kum 40 karpi kha Moses Pathian nih voi kha man bia zong ruat lo. Pathian nih ka Moses kha Egypt in na rak zam i na zam zong kan theihpi ko. Bianabia Israel mi na dawtmi zong ka theih ko. Atu na rak zammi zong na donghnak si lai lo aw. Hi nupin le thluachuah um rih ko hi tiah tlawmpal tak i thazang pe pah lengmang sal ai nuam deuh lai cu. Atu cu tu a cawng kum 40 chung kha Pathian a hmur ai chimh. Moses caah cu a fawi bak lo. Mah cu Egypt va mah tluk fim ka va cawng si. Mah tlo rawl thaw ka ei si tu tu ka cong i ramlak ah ka um cang. Zeitluk a lungre theih lai. Pathian nih training a kan pek tikah khin a fawi cu fawi bak lo. Ka dawtmi unau hna an pek bal cio hna lai ti ka ruat ko. A can ah cun chungkhar training kan pek, a can ah cun Khrihfabu a kan pek, a can ah cun kana kan pek. Pastor ka ṭuan ni voikhat cu media ṭhalo lak tein ka min an ṭial ve. A ruang tu cu ka chim lai lo i a si lomi bak kan ṭial. Kanmah kong zong khi si lo, member he aa pehtlaimi khi si. Media ka zoh i kan mitthli a tla i ka chawnh hna hnga maw ti khi ka lungthin um caan tam tuk. Kan nu nih a ka lehmi cu Samuel pa ziam he mah tluk tal i Pathian can a tur ve lo ah a ka ti. Ka kha mi comment zong ka tuah lo let zong ka let lo. A can ahcun hmurka i sum hi a fawi bak lo. Kei lo bang hi cu holh ka huam pah ṭung i Jericho an kulh lio i dai te um u an ti lio ah khan dai te an um kho. Laimi selaw dai te um u ti ah khan pachi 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 kan ti lai i Jericho pi kha cim lai lo. Dai te um zong hi Pathian nih nawl pek dawkaw si cu. A caan ahcun kan holh tuk lawmmam i uico a vak tuk na na cu lungcheh tong lengmang cu. A holh tukmi na na cu kan palh lengmang ko cu. Michigan kan um lio ah kan member pakhat nu i a holh huam tuk. Hika va chimmi khi hika le phan cang. Nikhat chungah khin member dihlak cul dih. A donghnak ah min kan au ti lo, BBC te kan bunh. Thawngpang hi chim hlah u ti hin chim kan huam khun i Jesuh thawng hi chim hlah u tiah ca kan hau men lai ka ti. Le ka chim duhmi cu Moses nunnak ah biaruah ti lo amah lawng bak ramcar ah kum 40 bak khua sa foi lo a foi bak lo. A donghnak ah voikhat cu tu a congh lio pi ah burbuk kha hmuh. Burbuk pi kha hmuh i bus mu hram pi burbuk pi kha hmuh. Le mei kha al thluahmah a zoh tikah a khuaruahhar a zoh a khuaruahhar tuk a timi cu ah ziah hi tluk i ka khuaruahhar mi hi zeitindah a si hnga aw tiah ti Moses nih a khuaruahhar mi kha a vun naih chin lengmang i burbuk kha zoh. A khuaruahharnak a ruang cu mei alh ko nan a kang lo. Zoh lo mei alh ah cu kangh phung si cu mu. Mei alh ko na kang bak lo. Ka ka khuaruahhar tuk. Cu ca ca va naih e mei alh ko na kang lo caah zeidah lawh hnga ti a va naih bak ah khan Pathian nih bia rak ruah. Moses a pakhatnak ah rak fong ti hlah. Na ka dan i phoih law ti. Kedan i phoih timi cu Moses atu an chawnhtu pa hi nangmah na ka ngan deuh tinak khi si. Na Pathian ka si, na kedan i phoih, nangmah na ka ngan deuh. Israel tuanbia ahcun sal kha bawi hmai ah kedan i phoih tawn. Kei ka caah cu sal na si dawkaw ti khi Pathian i chimmi a si. Moses a khuaruahharnak kon te pial ka duh. Moses a khuaruahhar i a khuaruahharmi a va zoh bak ah Pathian he tong. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Na khuaruahharmi pakhat tal um ve lo maw ti bia kan duh hna. America ma tlun rak phanh mi na khuaruahhar bak lo ti tuk hmanh. Tuk ko tu hmanh. Kawl pawl America rat an duh i khi Mexico hna in Kawlram paisa ting zaling han nga hna kon dih cu. Cu bak kan i Malaysia kan phan i khe te ta eledin khat lak an rak chiah cia khi mu. Ihkhun an rak chiah cia, puan an rak chiah cia, cu ah an rak kan dong he inn a rawl na kan chumh piak cia khi e. Cu ah zei kan ti rih food stamp na kan pek mi tlawm tuk kan ti rih khi tuak hman. Zia khuaruahhar te hmuh nai tim lo e ka dawtmi unau hna. Zahan na ka kan zan khat na ka chim cang kha. America kan sifa kan ti nain ngun lian keimah pa hman hi na angki zun zat ka halo lo tua direct kan leh kho hna lai lo. Zun tam tuk ko Pathian thluachuah ka pek cu. Na ka dan ka tuak hmanh, na angki ka tuak hmanh. Pathian nih an dawt tuk dakaw. Cucaah Moses a khuaruahhar mi lang ruat hlah. Nangmah zong na nunnak ah Pathian nih khuaruahhar ding tam tuk a tuah ve. A hmuh zia na thiam ahcun Pathian nih i tonnak si. Amen. Amen. Kut beng tuan hau sih. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah khuaruahhar thil na zoh hau. David nih Sam chungah zei ti Bawipa ka nun chungah thil pakhat lawng kan hal lai. Cucu pakhat cu pakhatnak ah na ṭhatnak khuaruahhar in hmuh ka duh ti. Na biakinn chung um peng ka duh, na ṭhatnak khuaruahhar in hmuh ka duh, nangmah lam ka hruai law ti na sin au ka duh ti. Na ṭhatnak kha khuaruahhar hmuh ka duh ti. Motor na cawkmi ka mi zong an cawk ve ko ti na ruah na khuaruahhar lai lo. A ṭhu san lo ti na ruah na khuaruahhar lai lo. Asinain keimah Ngun Lian, Senthang peng misifak pa, America ram ah midang nih motor an cawk i zei an rel lo zongah kei ka caah cun tia ṭha te ka zoh ahcun Pathian thawngin a thluachuah a ngan ca ka khuaruahhar ko lai. Amen. Amen. Thantlang kum lio pakhat nu nih lakphak a ka dangh. An pa kha Malaysia rian a ṭuan. Paisa rak kuat i bia kan i ruah le kan pa nih paisa rak kuat le lakphak kan dangh a ti. Asa maw a rian na zeidah lo pa paisa hna te an kuat kho pa maw ti ka hal. A ka let mi ting hi te sale ningzak zong se lak ma lak ngam ding salo a ka ti. Ka thin ka run tuk. Lakphak a ka dangh lio si ko sik kha ṭha lo ka ti le si. Ting hnih lawng si tuk hmanh inn zong lawipi ta lo. Kan Pathian aa lawm lai lo dakaw. A taktak ting hnih si zong ah thong nga si zong ah David nih cun siangpahrang pi si ko na dakaw. Pathian na ṭhatnak hi siangpahrang pi ka si ko zong ah zeirel lo tu si lo i khuaruahhar hmuh khawhnak ka pe peng law ti cu. Khuaruahhar tein Pathian mit in kan zoh ahcun America in kan neihmi vialte hi khuaruahhar si dih kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Ni khin ICBC nan ka sawmmi zong kei ka ca cu khuaruahhar si. Siarang cung hin vun ka chawn ka khuaruahhar ngai ICBC ya keimah an ka sawm cu keimah cu a palh hna ni palh hnga maw? Omaha khan siang pastor Ngun Lian Bawi ti um ve i Ngun Lian Bawi hna kha si hnga maw na ka ruat hmasa. Pathian mit in ka zoh ah kei ka ca cu khuaruahhar bak si. Pathian thluachuah a fa tuk ti um bal lo. Amen. Amen. Cucu khuaruahhar ngai ti zoh thiam a. Korea ram ah Lai pastor pahnih khual an tlawng i a donghnak overstay in ummi rianṭuan na tim. Biakinn pakhat ah ingta ṭawlmi nuhmei Korean nutar ingta a ṭawlmi te khin um i an timi cu hi zunput hi kanmah nih kan ṭawl lai ee ti an ti hna. Korea tar nu te nih an timi cu nan ṭawl kho lai lo an ti. Lai pastor nih an lehmi cu Laitlang hmanh lo a vahmi kan si ingta ṭawl hna cu foi tuk kan ṭawl kho lai an ti. Nan ṭawl kho lai lo ee, nan ri rian nan ṭuan kho lai lo an ti, kan ṭuan kho ko lai an ti peng. Okay kha nan duh sila ṭuan ne un ti tar pahnih te nih cun rian can pek hna. An ṭuan le thlakhat a tling i la kha a ra ti lo. Zeimi la kha kan pek hnga lo an phit le si hnga maw an ti. Thla hnih an ṭuan la kha zong a ra ti lo. Thla thum an ṭuan a ra ti lo. A donghnak tarnu khan a ui. Thla thum kan ṭuan cang i la kha kan pe lo e an ti. Tarnu te nih lehmi hna cu mah rong cu nan ṭuan kho lai lo kan ti hna cu ti. Kei cu free te ka ṭuan cu ti. Ruat hmanh. Cucaah cun nun khi Pathian thluachuah khi ṭha tein na rel ahcun ingta rawl zong nai lawm ko lai. Amen. Amen. A nganpi lawng khin tuak hlah. Nang cu khuaruahhar na timi cu mizaw dam hna ka khuaruahhar na chiah colh cu. Lai le kan sifak tuk ca dakaw ari na neimi lawng hna, sushi dawr ṭawnmi lawng hna, business a hmumi lawng hna, degree neimi hna lawng dakaw thluachuah dong na ruah cu. A si lo. A taktak cun a rum tuk nain a thlarau sifak tukmi an tampi dakaw. A taktak ti ahcun degree ṭha ṭha lak e ca a thiam tuk nain mi nih an komh duh sesai lomi zong tampi ko dakaw. Bible ca zeiti nun va siang law na rum lai ti cu. Cucaah cun hi ni caan ah zei lo pi zong na si lo na si men ko lai. Asan mi nih an in dawtmi hna khi mi lungthin an na rum cu. Amen. Amen. Kha mi nih an in dawtmi hi Pathian thluachuah a si aw. Pathian thluachuah a si aw. Cucaah rum timi khi paisa lawng si lo. Paisa zong ai tel ko eh. Ngandam zong rum a si. Mi nih an kan dawtmi hna khi rum a si. Mi nih inn an kan len kai duhmi hna khi rum a si cu. A taktak ti ahcun kha evangelist Hrang Bik Ceu nih zeiti mi nih an ka soi lengmang mi hi a taktak cu an hmai ka tlik ruang a si ti. An hnu le um ning lo an ka hmu lai lo an ka soi lai lo ti cu. Mi nih an in soi lengmang mi zong khi a ṭhat lo dah lo hmu lengmang hlah. Anmah nang zeimawzat cung na kai ca si men lai aw. An hmai ka na tlik ca si men lai aw. Amen. Amen. Hi ti ka ti tikah i uah ding cu ka ti lo bak hi mu. Uah phunphai cu Pathian duh bak lo. Le mah ca kan nunnak ah Moses Pathian nih a auh cang. Kha burbuk a zoh a khuaruahhar. Moses a khuaruahhar nih a vun naih bak ah Pathian an tong colh. Nang zong na hmuhmi na tonmi na ngeihmi chawlava kha hitin na ruahmi mizaw an dam lai micaw khua an hmu lai ngun lian na crusade a tuah lai i revival a tla lai i minung tampi kan kai lai i ka bei an kal lai i timi lawng kha khuaruahhar na bawh ahcun na palh lai. Ni khan na nunnak khuaruahhar thil tam tuk. A zoh zia na thiam ahcun atu na neihmi zong kha um cuahmah. Na angki zong hmanh, na bawngbi zong hmanh, na nazi zong hmanh, na telephone zong hmanh, na motor zong hmanh, na fale zong hmanh. Zeidang nak America kan ummi hmanh thluachuah dawk cang cu. Voikhat Japan ah ka kal i airport ah American passport aa tlaihmi vialte ka dang te ṭhu a kan ti. E ka ti le ka ṭhu ve. A ka zoh le pakhat nu nih ka mui kha mirang mui cu cuang hlah kaw ai palh ah ka ruah. A ra le sir are you okay a ka ti. Yes I'm okay. Taluk lei a rami pawl kha an pumrua ṭhami muidawh pi he dan passport an check hna. Kan nih cu passport ah vun kan luhter thluahmah ko. America thluachuah kan i hrawm dakaw. Kawlram ka tlung i luhnak ah zei an ti tiah cu foreigner ramdang mi luhnak le Kawlram mi luhnak a dang te um cu mu. Ramdang mi luhnak ṭan ka si ve Kawlram mi rianṭuan mi nu te a ra i saya ni a hmare a ka ti. Nai palh a ka ti. Ma hma bu no ka ti. Hmare le Myanmar nangan ta re pe ko tua ya me a ka ti. Kan mui zei hman salo ka fiang ko e Pathian thluachuah kan hrawm cu. Hallelujah. Hallelujah. Kan pong kam thum mi kha Pathian nih thluachuah an hrawm ti ta hmanh. Sikha ko beng ton hau si. Cucaah cu Pathian nih thluachuah an hrawm ka dawtmi unau hna. Zong hmanh Moses a nunnak ah Pathian nih vun ah khuaruahhar thil a hmuh. Moses bantuk Pathian nih na zan mang ah maw a dangdang maw ruah lai ka hngak tuk hlah. An ruahnak a dang te um ve ko. Falam kan hoinu na hrin ṭhan lo zeitin dah na um ka ti i kei ka hrin ṭhan ahcun ti ka tanpor bak ka sa thluahmah ti. A vun ka tlaih thluahmah le ka liang bak ka fak le ka tai hna fak thluahmah. Cucaah amah nih chim ve mi cu a si lo ka ti kho lo cu ei. Asila Falam kan hoinu bantuk tampor fa le tampor lin kha na bawh ahcun a si lo kho men aw. Si lo kho men aw. Pathian nih khuaruahhar a tuahmi khi midang sin ah va kawl hlah, nangmah sin tin a um ko. Amen. Moses nih voi nga bak Pathian bia el. A voi khatnak a timi cu Bawipa, na Pathian cu hodah a si ka ti hna sile teh ti. Pathian nih a lehmi cu I am that I am. Keimah cu keimah ka si ko. Keimah cu keimah ka si ko. Moses nih ka Pathian hodah na si ti Pathian nih Moses nang cu special kan chimh lai ti lo keimah cu keimah ka si ko. Zeicahdah Thomas na Jesuh nih leh kha mu nang cu hmuh lawng na zumh ti kha hmuh loin a zum khomi sinah thluachuah um deuh ti cu. Amen. A voi hnihnak Moses a hal ṭhan Israel mi nih an ka zum lo a teh a ti ṭhan. A voi thumnak a leh ṭhan mi ah Moses nih zei ti kei cu biachim thiam ka si lo ti kha. Egypt ram ah biachim thiamnak cawng dih ko cang cu. Biachim thiam lo ka si ti khat le tang ai dor ti khawh a si. Khat le in ai pheh sawh. Khrihfabu rian khin pawl ka thiam lo ti peng hi Pathian ai lawm lo. Thlacam thi ahcun pulpit cung kai bakin awdin ten cam. Voikhat cu pakhat nu thla cam le mic a rok ngelcel i aw kan thei lo. Kai nuam lo tu pum a dih khan ah sorry bak si. Thla na cam lio mic kha aw thang lo le kan ngai thiam ko ka ti. A kan ti pastor pa a rok mi te kha ka duh mi si e ti. A rok mi te kha ka duh mi si e ka aw hi mi nih an theih sual lai ka phang e ti. Pulpit cung thlacam vial ah aw zong theih lo. Inn ni nu le va i sik viar ah speaker bun hau lo. Din te chim chim hlah thei seh ka ti hna cu. Pathian ca kan sian awk si cu. Amen. Amen. Ruat hmanh Moses biachim ka thiam lo Pathian nih zei ti Moses hmurka sertu dah si ti. Hna sertu dah si keimah ka si lo maw ti. Cu zong cu Moses nih Bawipa ka ngaithiam ko ti ṭhiamṭhiam. A voi hnihnak kan Pathian thinrunh. Okay. Cu tluk bak ne el ahcun biachimtu dingah Aaron ka chiah cang ti. Moses kha biachim thiamnak he Pathian nih chapchih a duh nain el tuk caah a lakpiak i Aaron tu a pek. Na cung Pathian thluachuah kha na el lengmang ahcun midang a pek te hna lai. A taktak cun Pathian nih an dawt tuk ko. Asinain nangmah um lo zongah kan Pathian a thi lai lo. Hi ti ka ti ta an dawt lo ka ti bak lo hi e. Na el peng ko ahcun midang a duh tu an rak tam tuk. Sia Lian Thang nih capo in nan nupi le daw hna u. Nan dawt hna lo cu kei cu mi dawt ka thiam tuk hi ti. Cucaah cun thaizan ah kan chim te lai hi kong kha cu Pathian kan nan dawt lo tuk ahcun a rak dawmi kan rak tam tuk ve cu. Khi Chicago pastor ṭuanmi pastor Van Lian Ceu a pi hi an inn a kum tawnnak si zinglei pali a thla thla cam ka pi ziam he Pathian na duh tuk e ka ti a ka let mi kei cu Pathian nih duh long salo a uar zong ka uar chih a ka ti midang cu uar man uar chih cang so cu ah kan nih cu ka duh le ah sorry ka duh le kan ti lengmang hna sorry si ka nu le pa pi nan tel ko Cucaah kan nunnak a van i check tuan hna usih. Kan nunnak i zoh ṭhan ko tuan hna usih. Cucaah cun Moses nih ka thiam lo a ti lengmang ca Pathian a thin run nih Aaron a pek. A donghnak Moses nih bia hal ṭhan. Na mi nih Pathian cu zeidah a si zeidah a tuah khawh an ka ti ah teh ti ṭhan hoi dih. Pathian nih ti cu Moses na kut ah zeidah um? Ṭhiangṭhut. Ang kha lah thlah. Pathian nih Moses a neih lomi a lakter lo, a kut i ummi te ka hmang kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Atu nangmah Pathian nih an pekmi cia te kan hmang ta longlong ah thluachuah dang ai chap te lai. Direct pi hlasak thiam na hmuh le cangka in hlasak thiam i tim ve duh hlah. Te ko. Direct pin a lar mi na hmuh le cangka lar colh kha i tim duh hlah. Zan i thi ka pauh te lai te hong si kuzin lengmang kha chun le zan ai thleng lengmang na tar lehlam lai. Cu bantuk tlangval zong nih khan a hi te nupi caah ti phun in perfect na bawh lengmang ahcun na khamhul khek hmasa te lai. Capo in ka chim tawn. Hi cu voi dang kan chim ti lo rih seh. Cucaah cu kan nunnak ah zaangfah kan nawl duhmi hna cu Moses a kut ummi te kha Pathian a hmang ko, thluachuah pek ko, rul a cang ko, a lak ṭhan ko, a dam ṭhan ko, nan theih dih ko. Cucu Moses a nunnak a si. Moses tuanbia kan cawn khawhmi a pakhatnak ah a chuah hlan harnak a tong ciami pa. A chuah lio zong harnak a tong ciami pa. Egypt sin ah va kal zong a tong ṭhiamṭhiammi pa. A nunnak ah khin lawmhnak a tlawm tuk. Asinain Moses a nunnak ah Pathian a kal tak bal lo. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucu a mak taktak Pathian a kal tak bal lo. Pathian a kal tak bal lo. England ah zuri pa pakhat a piangthar. A nu kha bia an hal. Na fapa piangthar hi a tuan tuk te na ruah a tlai tuk na ti an ti. A letmi hna cu ka fapa a piangthar khawhnak dingah kum 30 thlacam kai tim me ti. A kum 18 nak ah Pathian nih ka fapa hi a nun a thlen ne ti. Midang cu an fale kum 18 tiang thlacam duk an i tim cu. Nang le kei cu nithum kan cam le kan lungdong cu. A donghnak la bang ah cu mah le mah phisin seh kan lak i unau panga ah cun pakhat cu sual phung si ko kan ti cu. Kan fale ko cheura cheukhat Satan kut ah kan pek cu thuk hmanh. No, no, no. Thaizan na tling deuh in a si kho lo. Cucaah cu kan nunnak ah khin zaangfahnak te Pathian nih a kan sermi Moses a donghnak ah ai palh ve mi tu cu lung kha Pathian a voikhatnak a tukternak a voi hnihnak kha Miriam a thi he ai tong. A unu Miriam nih thih tak, a lungre thei, a mipi an von zai. Moses ai puang tuk ve cang ai lak i lung kha amah nawl pi tuk. A voi hnihnak ah mu kan Pathian a lawm lo. Miriam a unu a thih lio i a lungre theih tuk he aa tong ca si kho men. Minung hi harnak ton tuk lio caan ah khin pingpalo tu a foi tuk. Kan Pathian a lawm lo. A voi hnihnak ah nawlbia nawlbia a va lak i a rak tlun ah khan Israel mipi nih khan sui an rak lak le cawzuk an suai le an biak. Moses a thin run tuk in nawlbia kha a lak le vawlei a khuai. Mipi an sualmi Moses a thin runhmi kha a mawh lo. Asinain mipi an duhning a um lo a thin a runh ruangah Pathian bia a hlonhmi capalh. Na lungmi nih an in tonh lo na thin runh kha cu minung na sa ve na sual kan ti ngam lo. Asinain Pathian hlonh tiangtiang in na thin a runh kan Pathian aa lawm lo. Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Cucu a dang ngai. Moses Miriam nih thih tak a u si lungre thei. Mipi an vun zai, zei Egypt ah kan thi ko lo an ti. A thin a runh ciammam mi lung kha Pathian hal hmasa lo a tuk ve ṭhan voi hnihnak. A donghnak kan Pathian Moses a za cang. Nebo tlang a kalpi, Kanan ram a zohter, na mit lawng nih a hmuh lai na lut lai lo a ti. Mah tluk harnak lak a rak ṭhawngmi pa kha a donghnak ah harnak nih a den tuk tikah pingpalo a tuah sual. Nikin ah mipi nanmah hmang zong in Pathian rianṭuan tu kan rawk kho ko dakaw. Mipi nan zai tuk ahcun kan rawk kho ko dakaw. Moses zong khan mipi an zai tuk caah dakaw rawk cu. Cucaah mipi lei kam zong nih nanmah zai ruangah pastor an rawk ahcun nanmah zong thluachuah nan sung ve. Ahohmah miakmi kan um lo. Cucaah mipi zong nih hin zaangfahnak te kan zai tuk lo ding hi biapi tuk tiah ka ruat. Kan zai tuk lengmang ahcun zeiti hmanh in kan Pathian aa lawm lo. Cucaah ka dawtnak a donghnak lei kam ah kan kal lai. Zumtu nun cu wrestling i ṭhuat hai lo. Wrestling zoh nan zoh bal maw? Nan zoh bal si lo maw? Malaysia lamang kan huam ngai khi. Wrestling ai ṭhuami khi a thi chuakmi ka sungmi an si lo. A tlumi zong ka sungmi an si lo. Voi thum an cumhmi an thawh puk ahcun an sung bal lo. Zeitluk an thi chuah zongah phong phong an cumh i an thawh ahcun an sung lo. An thi chuah lo zong an tluk i an thawh khawh ti lo ahcun voi thum an cumh lio ah mu an sung. Zumtu nun hi kan tlu lengmang ko cu. Nan tlu cio ko cu. Tluk hi sungh si lo, thawh khawh ti lo tu sungh si. Tuzan ah tho ṭhan hna usih. Amen. Amen. Kut beng ṭhan hna usih, i pum ṭhan hna usih. Hallelujah. Cucaah cun a tlumi kan um maw? Tho ṭhan hna usih. Tho ṭhan hna usih. Zambia ram i mission a kalmi Livingstone nan theih lai. Tikhur chungah an thlak. Lung an cheh an cheh a thi cang te an kal tak. A tuanbia pakhat an ṭialnak ah lung an chehnak ai lak i lung pakhat nu pakhat a donh a donh a donh i cu cung a kai kai le a chuak an ti. Mi nih an chehmi lung kha ani cu leng a chuahnak hleihlak ah ai donh. Harnak he hleihlak nai donh khawh ahcun a chuahnak si lai. Hallelujah. Hallelujah. A donghnak cem ah pa fa pahnih zanlei chang lam an leng. A fapa te nih tin ka pa khi vanlawng a zuangmi ka hmuh khi ti. Oh si vanlawng a zuang e ti. Ziah vanlawng khi a fate fate he si hi ti. A pa nih vanlawng a ngan ko dakaw ti a fa a ngan lai lo zong hmanh fate khi si ko e ti. A thai zong a thaizing ah vanlawng tuahnak company a kalpi. Vanlawng company an vun zoh cu vanlawng ngan tuk mi ka hmuh. A fapa nih ziah ka pa ngan tuk ṭung hi ti. A vun naih deuh deuh ngan deuh deuh ngan deuh a donghnak ahcun a chung vun lut tuah si an ti an pa fa an lut le an i tlum. Vancung lam hlapi a zoh lio ah cun vanlawng kha fa tuk. Minung i tlum lo ding a ruah. A naih deuh deuh a ngan deuh deuh a donghnak ahcun a chung a lut le ai tlum. Pathian hi lam hla tuk na zoh ahcun a fa tuk. An bawmh kho lo ding, an chanh kho lo ding, an daw lo tu hna na ruah lai. Thluachuahnak ram an lutpi kho lo tu hna na ruah lai. Na naih deuh deuh ahcun kan Pathian a ṭhawn ning, a ngan ning, a kan dawt ning, a sunlawi ning na hmuh chin lengmang lai i na naih deuh deuh lai vanlawng a ngan bantuk in na naih deuh deuh lai Pathian a ngannak na hmuh deuh deuh lai. A donghnak ahcun nangmah he na piatna he a chung hmanh ai tlum dih cang lai. Amen. Amen. Cucaah na duh na duh duh lo zongah zumtu nun cu harnak mei alh peng ko lai. Asinain Pathian he na kal lai caah na tuar khawh lomi an pe lai lo. An kangh taktak lai lo. Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Amen kai lawm. Nan zapi ai-awh in netnak hlak lo saksak ai capo sel kha cu bochan awk tlak timi si ding. Thaizing ngeitu le uktu Pathian nung kan ngeih caah ṭih awk, phan awk, zeihmanh a um lo. Amah chung dai tein um ko zeidah a tuah lai ti kha lungsau in va hngak ko law. Bawipa a bochan i amah nawl hngah thiam cu ningzah le mualphonak a tong bal lai lo. Ninu thlapa dinter khotu Bawipa a palh bal lo, Bawipa a tlai bal lo. Amah caan te ah cun a phan a tuah tawn. Bochan awk tlak Pathian a si. Bawipa bochan cu teinak hlawhtlinnak hrampi an si. Amah lungton khawhnak zong a si. Kan chung hi a nuam ahcun kan ral hmanh hawi ah an cang. Bochan tlak cu Jesuh lawng a si. Bawipa a bochan i amah nawl ngah thiam cu ningza le mualphonak a tong bal lai lo. Ninu thlapa dinter khotu Bawipa a palh bal lo, Bawipa a tlai bal lo. Amah caan te ahcun a phan a tuah tawn. Bochan awk tlak Pathian a si. Bawipa a bochan i amah nawl hngah thiam cu ningza le mualphonak a tong bal lai lo. Ninu thlapa dinter khotu Bawipa a palh bal lo, Bawipa a tlai bal lo. Amah caan te ahcun a phan a tuah tawn. Bochan awk tlak Pathian a si. Amah caan te ahcun a phan a tuah tawn. Bochan awk tlak Pathian a si. Pathian thlachuahnak pe sak seh. Amen. Tuzan Pathian bia kan theihmi ṭha tuk hringhran. A fa a fanu le a fapa hmangin kan theihmi Pathian bia hi kan dihlak caah nunnak caah Pathian nih zeidah ka caah a ka tipiakmi hrim si ti hi pumpak cio zong in thazaang la ṭi hna usih law hmailei kan kalnak ah thazaang thar ah hmang chinchin hna usih ti hi sawm nolh ve ka van in duh hna. Nihin atu zan ni kan program hi vial hin kan dokter lai i thangzan zong hinak tam deuh hin chuah khawh kan i zuam hna lai. Hika hmun a rami vialte he online a kan zohmi vialte he minung 500 reng lo kan si ti kha hika hin thawngṭha chimtu siseh Pathian hla in a kan sakpiaktu siseh nan tha ṭhawng chin ko u. Minung 500 reng lo nih dawkaw kan in zoh hna ti hi America ram chung a si. International zong atu zan ah tampi an kan zoh rih ding si ti kha nanmah zong Pathian in hmang chinchin hna seh ti kha van chim nolh ka duhmi si. I atu cu kan program a donghnak lei kan phan lai. Hika hin kan pastor Reverend V Tluang Thang thluachuah peknak in kan program kan dokter lai. Kan dihlak dirin thluachuah thangṭhatnak hla sa ṭi hna usih. Kan Pa, kan Pathian i a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah kan pawngte khuasa i thluachuah rel cawk lo he kan umpitu Thiang Thlarau lamhruai umpi thluachuahnak cu Khrihfabu nih a tinhmi revival program a zan thumnak mipum in a rak kaimi nan dihlak cungah le online zong in a rak i pummi kan i vialte kan dihlak cungah atu le zungzal dong cat lon hmun caam cin ko seh.